Helo, helo. Hello. Ydyn ni? Wait, no, wait. Where's our cameras? Rwy methu gweld ni. Rwy methu go, wait, dyna'r game. Right, Rwy fi good. cael it. I had it hidden for some reason. Pam wyf fi'n cael it hidden? Pam ydi yn bloody huge? Why are we huge? Un munud. Yeah, fi'n mynd i roi green screen fi fyny mewn cwpl o munudau, ond... Da, fi just- mani. Remember if fi'n messio rownd efo hyn. Rhyw nos neu rhywbeth. Dylen ni roi e lan nawr. Alla ni roi lawr nawr. Un munud. O, os ti eisiau. Ac rwy fi'n cael y... Right, where is... Bloody Morgan wedi mynd... Ti wedi Ie, troi ma. OBS Ninja Band? Na. Ti wedi disappear o i fi. Oh, dear. Oh, dear. Right. Oh dear, oh dear. Ni ddim yn deall beth sy'n digwydd yma. Ond dyna chi. Neu ail ddanfon e. Dyle fe, mae'n dweud fyw. Yr un link yw e. Eisiau fi just mynd off a dod nôl ar. Oh, Firefox wedi update. Firefox. Dwi wedi symud i Firefox yn y mis dwytha yma. Wyt ti? Dwi'n gwybod pam. Dwi'n joio fo, ond dwi'n gwybod pam nes i. Na. Ie, rwy eisiau newid o bloody Chrome. Oherwydd mae Chrome Ie. But just wedi mynd mor araf. Hog. Just hog. Memory hog, de. Ie. Ydy wedi dod trwy nawr o... Sorry, rwy fi'n Google ar Chrome. That Chrome Firefox. Bogle, bogle. Fi wedi roi'r green screen lan hefyd os ti angen roi'r effect yna ar... Let me just refresh. Oh, dyna ti. Right. So, mae'r green screen yn cut out, ond oherwydd mae'n a wide angle, so we have to gweld like a side o'r stafell. So dyna yw'r Breaking the Magician's Code, pawb. So, diolch am rannu hwnna. Right, rwy'n mynd I just... Rwy'n just angen transform of it. Edit transform. Diolch, diolch. Wait, ble mae'r blooming crop? Alt. O, alt. Yeah, Yeah, alt. there we go. Alt of it. Oh, no. Oh my gosh, beth sy'n digwydd fyny? Ni'n trio cael worms thing fi lan. Alt tab. Oh my gosh. Am rhyw reswm Invite to lobby. Invite to lobby. Dyma ni. Gwneud ni nice and snug fyna yn y cornel. Snug. Yeah, am rhyw reswm mae ddim yn dangos fy worms. Ond ti o beth fi'n mynd I wneud? Fi'n mynd I just troi un o'r things off achos mae'n neud rhywbeth odd o'r cyrfiadau fi. Un munud, sorry. Byddai nôl. Okay. Webcam row, unlock it. Fi'n tipyn bach yn fwy. Okay. Dyma ni. Yay! yeah. Ni'n edrych yn dda. Yay. Yeah, na. Good, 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 good. So, yeah, fi ddim yn gwybod os rhyw pwynt. Falle o'r diwedd pan ni wedi gorffen. Gallen ni wneud y thing. Challenge yna. Yeah. Neu just trafod e, os chi ddim eisiau, os neb eisiau, os sy'n gwylio, os oes ddim digon o pobl yn gwylio, ydyn ni dal yn neud e? Fi ddim yn siŵr, fi ddim yn siŵr. Get away. Ni angen aros tan Kieran yn gwylio. Hefyd rwy'n rhoi so many challenges. Rwy'n yn harsh os Yeah. dwi ddim yn gweld. Yeah. They're just Emrys a Kieran, really. Emrys a Kieran yn rhoi'r holl pwyntiau. So, chwarae teg iddyn nhw. Right, rwy'n actually just mynd I troi fy webcam bant nawr, hefyd rwy'n mynd I bwyta fy blade. A mae neb eisiau gwylio fi, like, bwyta, so fi fi nôl. A pryd wedi gorffen. Mae ti'n swnio fel y Cookie Monster wrth bwyta. Yeah. Nom, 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 nom. Iawn. Yn ôl y league, da ni ar y 5th gem. The full then. wormage. Ooh. Oho, So- mae so hwn yn dwi'n mynd I cychwyn bod off. drosodd. So da ni'n cychwyn off ar y full wormage. Worms health. Full So dwi'n Pum teleport munud. off o to. Yeah, Dwi'n- go on then.
Dwi'n gyd O. yn barod. Ti'n barod? Dwi'n Fi'n gwybod ti'n bwyta, ond, mae hwn yn Sorry. amser pwysig iawn fan hyn. Mae'r lig fyny gyda fi. A mae Morgan ar 8 pwynt. A dwi Owen ar 4 pwynt. Nice. O ie, ble oedd y lig? Ie, Rwy ti'n fi- anfon link i fi i'r O, lig ie. o flaen o'i ti. Change link. Copy link. Fi gallu rhoi ar y sgrin, so pa gallu gweld. Mae hwn lot fwy cystadleuol na'r Euros, rhaid dweud. Nice, diolch yn fawr. Nawr, oed fi gallu rhoi hyn. Plus... Yn browser, Worms. ddweud o de? Yeah. Worms League. Mae wedi bod yn amser... Mae'n teimlo fel mae wedi bod yn oes ers i ni chwarae tro diwetha. So mae'n good. Mae'n good i bod... Dwi wedi bod yn practisio flat out. Wyt ti? Oh, good man. Dim o gwbl, dwi'n di twitio da. Go on in, Emrys. Bod yn barod. Ti'n coch. Yeah, go on then. Dwi'n mynd 100% cofio controls. Yeah, beth ti'n cofio, fi'n siŵr. Dyma ni. A dwi gallu newid yr opacity. Bydd hwnna'n nice. I love local produce. Hefyd, os dwi'n colli de, y rheswm wedi dwi wedi cael mouse newydd hefyd. So, Oh, lovely, lovely. Fi'n defnyddio controller, dyna un o'r gemau. Achos o'n i'n chwarae gemau Worms. Wel, o'n i wedi chwarae pwdi Worms United. gwyrdd a pwdi gwyrdd? A pwdi coch? Mae wedi dechrau'n barod yn dydi e. Pwdi gwyrdd a pwdi coch? Full wormage. Na, fi just ddim yn siŵr. Oh my gosh. Ah! Oh, mae hwnna'n Ow! hollol ridiculous. Ow! Oh my days. Wel, sim pwynt craftio yn yr un yma, boys. Na, mae bod dim. Ti'n gallu cafftio? Run down 2 worms already. Oh my gosh. Dwi'n mynd o hwn yn para'n hir iawn. Na. Na fi. Na fi o gobl. Be di'r magnets? Ar un y llell. I'm sure. Perhaps nhw'n like attractor weapons neu rhywbeth? Na. Ie, falle. A dwi'n gwylio cychwyn yr Olympics os yma. Oedd y competition gyntaf Olympics yma. Sef Gran Turismo Sport. Gran Turismo Sport? Yn rhan o'r Olympics. Officially rhan o'r Olympics. Bit e-sports. Na. Yndi. Wait, pryd oedd Really? opening ceremony? O na, Olympics ddim wedi wneud o, ond mae'r virtual... Mae'r Gran Turismo Sport yn rhan o'r Olympics. Officially. Ac oedd hwnna ond os yma. Okay. Oh, so pryd ydy'r opening ceremony? Dwi'n yn siŵr iawn beth mae hwnna ond nhw'n. Ond domestic fans gan dwi'n watcha da. Finally, tro fi. Ie, mae yna gymaint o ddewis. Dyna sydd yn anodd gyda hwn. Mae'n Wormageddon ar... Oes, ond ti ddim yn y gymaint o ddewis. Oes, am lot o ddewis na. Ti'n hwyl yn meddwl amdano fan, guys. Cos... Mae lot nhw'n... Wel, Ti fi'n ef- gweld y ie, concrete ti- ie, donkey ti- fel yr un gorau. Ie. A fi ddim really'n gweld... Mae Armageddon, ond mae Wormageddon wahanol i Armageddon. Ond fi ddim yn gwybod... Mae Armageddon, dwi'n gwybod Armageddon. O, sy'n hofio hwnna. A fi. Mae hwnna'n huge. Mae hwnna yn... O,
am... O, ffansi anghofio am hwnna hefyd. Waw. O, ddim mor dda... Gyda llaneb, ddo. Gyda llaneb. Na. Na. O! O! O, hwnna'n lwcus. Hwnna'n mor lwcus. Right. So, be mae Emrys yn mynd i fynd am nawr? Ooh. Mae oh my gosh, Keshin Shinobi wedi dweud rwyf ni'n arfer chwarae game hwn ar y Dreamcast. Oh. Wel, ti o beth, mae Worms Armageddon fi'n siŵr ti'n sôn am. Achos, oedd Worms WMD ddim ar y Dreamcast, ond mae lot o oh my god, is ti am y Wormageddon? Da. Oh. Chdi sy'n gwyd... Pam sy'n mynd i tech yn canol na? Yna fo. Mae'r coed yna'n gret i fi. Mae roi fyr yn, mae wedi mynd nawr. Ie, yeah, ond... Daro. Faint o damage mae'n neud o. Dyna'r peth. Dim gwrs damage yna ddo. No, mae'n just yn mystery o'r map, ydy e? Ie. Fi jyst yn meddwl, mae hwn yn really tricky yn dyw e i... Dim ond un chwaraewr styfu ar ôl. Oh my god. Penderfyniadau mawr fan hyn. Fi really ddim yn siŵr be fi'n dylun i wneud nawr. Beth yw'r pwynt cael hwnna? Stim, ond suppose big... I don't know. Fi jyst yn meddwl sut fi'n mynd i wneud hwn. Okay. Oes na fel... Fi eisiau rhywle sydd yn kind of fel stuck. Na, sdim modd os e. Fi'n mynd i marw tro nesaf. Just get over it. Dyna'r pwynt. Okay. So... Just na Wormageddon arall, ie. Cym y tafel ar dis, ie. Wormageddon? Ie. Gach chi jans wedyn i lladd pob, ond it's a throw the dice, yndi. Fi'n falch nes ti ddweud hwnna. Oh my god. Oh my days. Sut Oh yn my mynd God. lan fan'na? Oh my god. Oh! Oh! Oh, come on! Nicky Barrel. Oh, Oh my god! Oh, yn tîm yn fi, damn it! No! Diolch Emrys. Nes ti ennill hwnna i fi, so... Dyna ti, a fe di ti. Da iawn. Rwyf hwnna'n... Oedd hwnna'n clas. Wel, mae game mode hwnna'n rhywbeth. Yndi. Yn rhywbeth, just ddim lot o skill, ni just gyda'r things Digwydd. OP. O'ch dim yn hyd hwnna o gwbl. Just dim tacteg efo hwnna. Na. Wel, beth yw, pwy oedd y boi oedd yn thing dyn ni? Os ys diddordeb dych chi ymuno gyda ni, ymuno yn Discord a chi'n gallu danfon ni DM i ymuno gyda Hwyl Worms, achos, you know, ni wastad yn edrych am pobl i ymuno gyda'r cyngrau'r mor poblogaidd yma. Mae bron rhywun mae poblogaidd a Rocket League, dwi'n meddwl, hynny bryd. It's on the same level. Same level. O, ti'n gwawdio fi nawr. Paid nawr. Don't go there! Na, sorry, dwi eisiau newid y lle. Okay, cool. Yeah, mae rhaid newid y scheme pob tro. 50 Yeah, scheme just nesaf. Right. Pam ti'n clicio fe gymaint? Just un? Dwi eisiau beth o cafn, oes. Mae cafn y well. Cos dwi'n teimlo fod yna lot o cheapness. Oh, right, okay. Be, mae'n siwtio steil rai pobl yn well na pobl eraill, efo dyna?
Beth ti'n mynd ar ôl fan'na, Emrys? Pan actio fatha yn y sgil i ennill full wormage. Oedd hwnna'n literally'n lottery. Ie, then. O, na, fi ddim yn dweud hwnna. Fi jyst yn meddwl, o ran, ti di mynd am y cafn thing yna nawr, Ie. so dim lot o cyfle am y baseball battage, a, you know, mae jyst yn... Baseball mat yn gymaint. Pethau dwi'n mwy o mwy amdan ydy'r un, dwi'n mwy sy'n cheap, ydy'r airstrike. A bunker buster. Ie, mae Bunker Buster, mega Ond bunker. Ond, os dwi'n cael cafn to yma, fydd e ddim cafn to nes yna. Na. O. Bloody pawb. Right. Oh my god. O, dwi'n methu... Dwi'n methu crafftio'n hwn. Methu craftio? Na. Classic, dio. Oh, okay. Oh, sa'n hoffi. So, dwi'n rhaid ni... Beth? Classic wormage, di hwn. Ah! Oh, hwnna'n mynd i brifo. Okay. Perig pimp. Mae'n weird though, achos pam ti'n edrych... Oh, right, okay, so sim craftio, ond ma nhw'n ymddangos yn hwyrach yn y game. Just fel Worms Armageddon. Okay. Great! I just got my license. Yeah, oh, ti eisiau symud webcam ti cymerio ti, so mae pobl yn gallu gweld y countdown, achos i fi, y peth fwyaf cyffroes yw pobl yn redeg allan o amser. Ble bydd fi gallu symud ni gyd? Unrhyw le ond am y counter, dyna'r unig thing. Dim Ma? ots, really, ond... Right. Beth am fan'na? Ydy hwnna'n edrych yn good? Ie, dwi'n jo hynna. Dwi'n gosio lot o limi ar Twitch, pan mae'n drifio Euro Truck, mae'n rhai gwynaf o reit lle mae steering wheel. Yn fawr, yn ddigyd. Mae'n cyfro hanner o sgrin. Gwych. Okay. Oh, no! Oh! Oh, hyn yn lwcus. Yeah. Ooh. Clasur. Mae hwn, fwyaf tebyg i Worms Armageddon a ni'n mynd i cael heno. Neu Worms United. Oh! Ooh. Okay. Good. Dwi'n lwcus mae hwn di... Oh, bach o look fan'na, Emrys. Look! Good. Skill, ti'n Yeah. gwybod hwnna? O, sgil, bod hyn ymddangos right ar bwys ti. Oh, gwych. Go on, Ed. Ti'n mynd i cael... Oh, good, yeah. Mae hwnna'n tacteg eitha solid yn A dweud. dim fi! Oh my god. Rydych chi ddau worm lle rili da, Morgan. Dyn nhw'n deg iawn. Na? Wel, tacteg ei fe. Dwi'n meddwl ti di ennill... Dwi'n meddwl ti di... Ennill Ai, y fel. lig. Ti di ennill y lig yn barod, dwi'n meddwl. Ydw i? 3 games ar ôl. Os ti di ennill hwn, ti di ennill y lig. Oh, damn. Right, mae hwnna'n mynd i bod yn shot a hanner. Cael eich pren mesur mas pawb. Ydw i'n mynd i gallu cael Emrys o fan'na. Oh. Ti'n gallu trio? Right.
Mae fi'n credu fi'n cael efo na. Na. Oh! Na. Na. Dyna'n agos, though. Ie, dim cigar. Sut y fi fan hyn? Cwestiwn da. Hey, diolch am y dilyn. Keshin... Oh my gosh. Keshin Shinobi. Shinobu. Diolch am y dilyn. Croeso i'r crew. Yay. Whoop, whoop. Oh, lovely. Hey, prynawn da, Viper. Ni chwarae Worms WMD. Ni wedi bod yn gwneud, like, beth gael fe, league, like competition. Cyngrair, ie. Cyngrair mini. Yeah. A mynd trwy'r holl game modes. Ac pa direction land fyna? Right yn y cornel o'r sgrin, ti'n gallu gweld bod Morgan wedi ennill. 1-1 game. A point, ie. Point. Point. Just point. 3 point am win. Okay, 1 point am ail a dim am... Okay, hwnna'n greu moeson. Oh! Rwy'n fi yn meddwl, Oh, man. a ni wedi chwarae Na. Ni ddim. Okay. Well, probably dros y blynyddoedd, ond na, ddim. Dwi ddim yn planio chwarae hynna feint o gema. Oh. Paid dweud hwnna? Come on. Oh. Mynd 20 o gema. Yay. Yeah, Box wedi come on. disappear am y reswm. Right, be dwi'n mynd i wneud? Okay, mae hwn yn... Chi'n mynd i casau fi am hwn. Ostod yn. O, ni pan yn di fyna. O, ni pan yn di Disgusting fyna. tactic. Ie. Hwnna'n dirty play. Ydy e? Disgusting. That's disgusting. Disgusting. Chi ddim honor yn Worms beth nag oes? Wel, maen nhw'n mwydod, beth ti'n disgwyl, you know, pa ona sydd mewn Worms? Mae'n rhyfel. Waw. Dyna ni. A peidiwch poeni, Shinobu. Fi just gael ti Shinobu, hwnna'n haws. Beth di'r enw o? Ydy e'n, like, reference, neu... Neu ydy'n enw ti, go iawn. O, fideo. Ie. Mae fi yn meddwl pam ti'n just... Ddim gwneud unrhyw beth. Yes, i mewn. Rai o'r jokes... Rai o'r jokes yn cael yn y game hyn yn just awful. Rai fy voice line yr un o Worms just wedi dweud, don't artichoke on this. Oh, fi'n gyfa. Ie. Dwi'n rhoi dim bit artichoke. Na fi. Wait. Don't think o lad yma. Beth, sorry? Artichokes. Beth Ie. am nhw? Ydy'n thing ti'n gallu cael lad yma yn hawdd. Chos dwi'n rhoi i gael un. Ond os ti'n posh, ti'n mynd i Waitrose neu rhywbeth, then Dwi'n di probably, Waitrose ie. fore. Wyt ti? O Yndw. ti yn posh te, waw. Yna payday Waitrose i prynu sake. O, na. Pan oedd Prince William a Kate mynd i fyw mewn bwthyn yn Sir Fôn. Oedd nhw'n cael Waitrose i cael... Oedd nhw'n bildio Waitrose yn Menai Bridge. Cos Waitrose di'r official supermarket Royal Family. Ydyn nhw? Wel, dyna chi bach o trivia brenhinol fanna. Ie. Hoffi hwnna. Ond dwi'n teimlo bach yn fatha yn cap am y peth, cos dwi'n Welsh nationalist, dwi'n eisiau Cymru Hyd, dwi'n casau Royal Family. Ti'n gwybod be? Dwi'n joio Waitrose, de.
Dwi'n joio waitress yn hyn feint, da. Bach o treat i dy hun. Mae yn, da. Alli di... Syl. Os di Yes Cymru yn gallu cael, dda, deitha fi am rhywbeth, dda, mor dda o'r equivalent i waitress, I'm all ears, da. Ond tan hynna, da. So chi'n colli waitress am unrhyw beth? Ie, fi'n deall. Na, ond mae'n a lein yn fydd, da. Mae'n a lein, da. O, waitress yn nis. Ni eisiau rai stuff dda, ynddo ni? Allai ar binge byw ar Marks and Spencer's, da. O, hwnna'n hyfryd. Diolch yn fawr. Right. So, dwi'n mynd i bod bach yn silly fan hyn. Ffôn am hynna, da chi'n mynd i ddathlu... Remember it, you just need you... Oh my god. Already anghofio am y parachutes. Da chi'n mynd i dathlu Great Britain de fyrru wrth canu'r can. Ti'n gweld hwnna? Na, fi ddim. Ti wedi clywed y gan? Oh, yes, mae'r lyrics yn rhywbeth arall, ydyn nhw. Ynddi. Yn nuts. Pobl wedi bod yn cymharu fe efo'r blymyn Hitler Youth ar Twitter. Oh, na, really? Yeah. Ti wedi clywed y gan, Morgan? Na. Oh my god. It's like, beth oedd e? It's like, Britain strong, Britain... Oh, baby. Strong Britain, great nation. That was it. Hynna, drosodd. A nhw eisiau plant yn ysgol, so you just canu fe gyd. Be dwi'n joio yna di, un o ffrindiau gorau fi di Sean Britain. Sean. Yr i, tata, so ma'n swnio fatha mae'r gan yn mynd, Sean Britain, great nation. A dwi'n mynd i gael laugh am hen. Oh, brilliant. Na, wel, mae Cymru wedi gwneud rhywbeth tebyg o ran... FAW, ie. Ie, FAW. So fi'n hoffi sut maen nhw wedi ymateb i hwnna, yn dweud fi eisiau chi canu'r anthem neu canu Come On Cymru neu beth bynnag maen nhw wedi penderfynu i wneud. Sut ydyn nhw'n meddwl yna i di'r syniad da, de? Oedd i bai fatha ti'n public school boy. Lovely. Are you kidding me? Beth oedd hwnna game? Oedd na lip. Os oes ti wedi zoomo mewn digon, beth ti'n gweld? Mae yna bach o lip. O ti wedi bwrw fi mewn i'r lip yna. Gei di lip a munud. Fat lip. Bach yn lippy fan hyn. Na, mae'n good. Roedd y can hwn yn blymyn awful, do. Ynddi. Dwi'n mynd o'r fatha... Mae bod dim amdano yn awful. Dwi'n dallt fatha... O syni byth di licio cynnwys y gan. Ond dwi'n mynd o'r yn catchy. Na, mae ddim. Mae ddim yn catchy, either. Like... Mae'n just tacky. Yeah. Oh, I didn't start the fire. So hwnna'n can da i Prydain. So hwnna'n hanesyddol gywir. Yeah. Ti'n mwyn sefyllfa reit... Beth bydd yna? Di gwasgu y button anghywir. Mae fi'n gwasgu X, nid ba. Mae Morgan o'n lle rili cryf am yndi. Na, ti ar ben y tomen, boi. Gyda y pwyntiau. Un sfyr... Ia, iechyd. dyn... Ti'n well dyn yna, ti'n gwybod hanner y stori dyn yna. Ie, fi di lleoli fy hun yn llefydd. Ond, you know, mae'n gallu troi ar un i foment. Ni di gweld yn y gêm yma, os oes gyda chi un iechyd, chi dal yn y gêm yma. Ni'n gwybod sy'n digwydd. Ie, risg yna. Ble mae'r boi yna? Oce. Si'n hofio chdi fanna. Y thing yna de, allai byth dyn hwnna. Y newid worm na, dy byth yn gweithio fi. Beth di e? Y newid y worm. Oh, ie. O, mae'n move. Ti angen dewis o'r movement. Yndi, ond dwi'n byth yn gweithio fi bod dwi'n neud o. Dwi'n byth yn dewis worm.
Dwi'n gofyn... Rwy'n meddwl, rwy wedi cael ei gweithio unwaith. O. Da. O, wel, ti di marw. Hwna'n... Holy Hand Grenade. O'n i'n disgwyl i fwy o effaith na. Ie. Dwi ddim mewn lle da i cael Holy Hand Grenade. I defnyddio fo. Yeah. Yes, go for it. Dang it! Oh. Mae... Ti'n iawn? Ie, rwy fi eisiau mynd Ti'n lan iawn? fan na. Gyd iwsio half, gyd iwsio half hefyd? Yeah. Yes. O, ti'n mynd i defnyddio'r Holy Hand Grenade, wyt ti? OK, just bod yn falus ti ddim yn brifo dy hun, OK, nawr Emrys? Owain? O, mae yna lip... Oh, no! Wedes ti hwnna. Dyna'r unig cyngor nes i roi ti. Sai brifo dy hun. Oh my gosh. Ie. Ond oedd yna'n eitha da, 75. Wel, rwy wedi sacrifice fy hun allan o'r gêm. Ie. Oh. Oh. Oops, a daisy. O, Raffau. Sut mae Emrys ar yr hen Raff... Na, call. Oedd yna'n call. Nawr, mae hwn yn hollol agored. Diolch i mewnbwn Owain fyna. Wedi agor e reit fyny nawr. Oh! Oh! Pro move shot. Oedd hwnna'n dda, chwarae teg. Ond ddim eisiau sacrificio Holy Hand Grenade o hwnna. Na, chwarae teg, oedd hwnna'n impressive. Nice. Kobe. Yeah. Right. Be fi'n mynd i wneud? Rhaid fi bod yn fwy... ymosodol fan hyn, fi'n credu. O, ti'n mynd ninja. Oh my god. Na! Oh! Oh! Oh, no! Oh, na! A mae wedi mesio fe lan. You hate to see that happen. You hate to see Dyna that jyst yn happen. re-cocky. Oedd. O'r hyderus yn meddwl o'n i'n gallu neud ninja sgiliau yr holl ffordd. Just ddim digon dda fyna. A mae hwnna mewn lleoliad pryderus iawn fyna. O ie, ti'n reit below. Trian ar purple light. Yeah. Ond, you know, fel ni'n gallu gweld, mae... So ti'n cymryd unrhyw siawns fyna, chwarae teg i ti? Na, dwi di dysgu. Dwi di dysgu gyda gora. Ie. Ie, chwarae teg. Shot arall. Nice. Yeah, good. Good, ddim yn gallu angytuno gyda hwnna. So mae da ti 3, da fi 1. Mae rhaid i fi feddwl nawr. Achos chi'n gallu fforddio nawr. Oh dear. O ie, unig gwym ti'n cael nawr, mae'n mynd reit lan y top. A ti'n cael 8 munud tan ar dŵr dechrau codi. Ie, ond... Ddim yn edrych yn dda. Mae ddim, ond mae rhan o fi'n meddwl, os dwi'n gallu... Just... Ti'n trio blocio unrhyw un gallu teleportio mewn i ti. Yn union. Yn union. Ond, so hwnna'n mynd i bod yn hawdd i wneud. Mae Emrys cael plenty o amser i just seithi lan at ti. Ie. Chipio'r i ffwrf i'r ddeir o dan i chi. Ond dyna dwi eisiau gwneud. Na, mae fe eisiau rhywun land o fi. I sacrifice. Fi'n gwybod tactegau hefyd. Telepathic fan hyn, fi'n gwybod beth mae'n mynd i trio wneud. What the fuck? Ooh, beth yn y box dyma yma. Go on then. Mae digon amser. Da ti? O, hwnna'n cap. Oh my gosh.
O, beth sy'n draw yn y thing glas yna, Emrys? Falle bod e'n game changer i ti. Ooh. Okay. Be dwi'n mynd i wneud? Right. Ma, na. Dwi'n twrch diar am yna da. A ti'n gwybod sy'n digwydd i twrch diar sy'n ffair yn fyd da. O ie, ti'n lladd nhw i ti. Good boy. Traps. Traps, ie. Traps. Right. Ie. Mae rhaid i fi just bod yn gall fan hyn. O. No, dylwn ni ddim di wneud hwnna. Byddai'n camgymeriad. Mae'r Celsig yn dod allan o'ch rocket launcher. Mae'n beth wedi gweld animation hwnna o flaen. Celsig fe? Roedd y worm fe'n cael y rocket launcher, just siglo fe ben i weired, a roedd Celsig yn cwympo. Sut mae'r dafad efo'r jump prop yn gweithio? Ydw i'n gallu controlio'r jump props yna, dwi? Yw'n meddwl, os ti gwasgu efallai? Sa'n siwr. Right, gawn ni weld nawr. It's Super Sheep. Na. Ond mae yna Super Sheep, ond mae'n greid allan. Dwi'n gwybod beth mae Morgan yn mynd i wneud. Ti? Ynddo, dwi'n gwybod yn union beth ti'n wneud mewn chydig. Ie. Beth... Ie, beth chi'n meddwl oedd yr chafbwynt E3? Beth oedd i chafbwynt E3 Ti'n aros... Ti'n trio aros y blymyn cloc i lawr. Hwna beth ti'n gwneud. Ie, ti'n gwastraffu go, so ti'n gallu gwastraffu 45 eiliad i trio cael dŵr. Dŵr lan hwna beth ti'n gwneud. Dwi'n gallu nofio. Mae'n legitimate tactic. O, mae gynna fi un tactic. Mae ddim yn honourable, ond mae'n tactic. Na, dwi ddim. O, mae hwnna'n rhywbeth da, di e? Hebio. Efallai. Efallai. Ti am dyfaru sgipio fanna ddim Morgan. Ti am dyfaru sgipio fanna. A dwi? Wyt. Fi yn literally skipio right now. Na, fi really mas o syniadau. Neu ti'n methu rhoi girder? Na. Yn y twll ble mae wedi... I just trio amddiffyn y ddear o dan ti? Hwna wedi bod yn neis, ond na. Na. Just mynd i aros y cloc lawr. Aros i'r dŵr dod lan. Good streaming content yma, Morgan. Ie, wel ni'n siarad, ni. O'n ni'n trio wneud sgwrs gyda chi, ond neb eisiau ymateb, bod chi'n just yn dal mas ar y tactegau, so... Roedd fi ddim really gwylio E3, so... Ti'n rhaid y boi Sublimin Bomb? Ai, dwi'n gwybod. Oedd o'n rhan o plan fi. Oh, damn. Nice. Okay. Na, roedd fi ddim actually wedi gwylio E3 hynna much. Nes i watchad lot, oedd o'n just yn... Ie. Eto, ddim yn rili'n gwybod be arall i ddisgwyl. Hydna lot o'n efo. Oh my god. Oh no! Nightmare. Oh! Mae'n game wedi rhoi rhywbeth fanna. Ydy Emrys gallu dynafio'r switcheroo i newid i'r worm go? Ie, sut dwi'n dynyddio switcheroo wan? Ti'n dewis e, wedyn rwy'n meddwl ti'n gwasgu o'r bump buttons. Rwy'n meddwl. Ond mae fe ar PC a mouse, so... Na, mae gen i controller yma. Hefyd, ti gyda doi opsiwn. Just peidiwch symud neu'n rhywbeth. Eith y symud. Neu ti'n dewis e, wedyn ti'n gwasgu X, a wedyn... Oh my god! Di'r thing na ddim yn gweithio byth. Nightmare. Absolute nightmare.
Beth o, sgen I ddim digon I lladdau gyda ddo, fi ddim yn credu. Rwy'n meddwl ti'n, like, Oh, ti'n dewis e, wedyn ti'n gwasgu X i activate fe. Wedyn ti'n gwasgu bump buttons I newid. A wedyn ti'n just symud efo'r worm ti eisiau. Rwy'n meddwl. Ond sa'n siŵr. Iawn. Ydy e'n cael digon? Na. Mae Na, dy fi mae tro ddim. arall yn doedd. Yeah. Right. Oh my gosh, mae hwn... Siawns ola fi, hwn yn- dyn nhw'n switcheroo. Os twitch o hwnnw, ddim yn gweithio, ie. Na. Dwi ddim. Rwy'n ti'n gwasgu'r fire button, a wedyn gwasgu'r bumper buttons. Fire button. A now bumper? Nothing? Na, na. Dwi wedi wastio hwnna on. Beth am Y? Just Gwasgu fire a wedyn Y? Ie, dwi wedi iwsio i gyda. Oh. Oes gen ti teleport arall? Na. Google hwnna. No, dy'r roed i gweithio fi. Na, rwy wedi cael ei gweithio unwaith, ond ar damwain. Mm. A rwy'n methu cofio sut. Ie. Oh. Actually, dwi ddim eisiau gwastraffu hwnna, dwi. Neu gall hwnna bod yn ryglus iawn I fi. A... Ond eto, dim ond 12. Oh, be fi'n mynd I wneud? Okay, a fi am hwnna. O, un mwy shot a ti gallu just hedfan syth mewn fanna. Ie, mae'n mynd... Dwi'n gwybod mae'n mynd I wneud twll yna, do. Ie, yeah, mae'n mynd I just blocio lan. Yndi. O, na. Y gwynt y gry. Wyt ti gallu dynofio girders I create platform? Ie, lle yna eto nesa. I, like, trio mynd lan. Be ydw i'n mynd I wneud? Be ydw i'n mynd I wneud? Golau. Do something. Right, fi jyst eisiau gweld lle mae... Mae un boi fyna, Hibiki, a mae un boi fyna, Taliska. Ddau nhw gyda bron bywyd llawn. Oh. Mae'n expert o just rhedeg y cloc. Ie. Be dwi'n mynd I wneud? O na, ti di rhedeg allan o amser. Dwi'n weirdly oce efo hynna. Ie? And, Ei, cofio beth digwyddodd gyda'r ninja ropes o'r blaen. O, ti'n mynd I mynd fyny, oce. Mae Emrys yn Okay, ma' pro hwnna'n- gamer. Ydy. Ydy. Oh, stop. Bos, ti'n gael y... Chwarae Nice. teg I fe. Chwarae teg I fe. So mae'n mynd I Dwi ddim... chwarae yr un game at ti, rwy'n meddwl. Wel, beth bynnag sy'n gweithio fe. Riveting O, game. o. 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 Cofio'r Okay. tro hwnna rwyt ni'n mynd ar bwysig ar edge o'r map. A A wnaeth hyn mynd off. yeah, rwyt ti'n just glitch o trwy. Yeah. Dwi'n poeni I glitcho'r game, man. Ie. Boeni hefyd. Le mae'r boi arall ti? Fanna. Deg eiliad tan y dŵr yn dod. Well, actually, no, ar
diwedd o tro ti nawr, bydd y dŵr yn dod lan. Ie. So, ie, mae rhaid fi cael rhyw fath o gynllun o be fi'n mynd i wneud, ddo. Ti ddim angen bob rhan gadael y cloc mynd lawr nawr. Ti just gallu skipio. Na, fi'n gwybod skip, ie. Y dŵr yn just dod lan. Yn ara bach. Sudden death. Iawn. Poor moves on. Ar yr DS version o Worms, pryd wyt ti'n mynd mewn i sudden death, roedd bywyd pawb yn mynd i Yn mynd i un. Ie, mae yna opsiwn ar y Worms Armageddon yr un peth. Ie. O'n i di arfer gyda hwnna hefyd. Ie. Rwy'n meddwl hwnna'n gwneud yn Fi'n synnu o'n nhw ddim di wneud... Ie. Ie, fi'n synnu o'n nhw ddim di wneud hwnna, achos... Efe hwn yw'r classic, ie. Dylen nhw wneud y gyfrin yma. Ie. Os bydd ni lawr i un yn erbyn un, fi'n credu bydd hwnna'n neud yn gêm hollol wahanol. Ond mae'n risg yn dywe. Ei, neis bywyd, Morgan. Ie. Ie. Fi ddim yn gallu gweld hwn yn... That's not going to win anything, mae'n dweud? Oh, dear. Oh, dear, oh, dear. Yeah. Oh, okay. Uh-oh. Oh, mae pethau tempting yn popio fyny nawr. Ond dwi ddim yn gallu fforddio fe nes bod chi marw, un o rai chi marw. Bydd e just fel suicide. Hunan laddiad os dwi'n neud hwnna. A mae 138 da'r boi yna, faint sydd dyr un arall? O, fi ddim yn cofio. Okay. O, ti wedi brifo fe. Lawr i 69 i 59. Stopio fe, mae'n brifo. Ti dal mynd i skipio? Beth? Na, wrth gwrs fi ddim. Okay, rwy'n fi'n meddwl, it's like, what is crazy? Ti ddim yn crazy. Crazy. O ie, pan fi ddim yn just neud hwnna? Ie, ni'n gwybod eich ni'n dweud. Disgusting. Burn up. Oh, aye. Okay. Wish nhw bod wedi dweud bron. Ie. Emrys bron cael Morgan, ond mae... Ie. Morgan wedi rhedeg. Run to the hills. Ond mae nawr is... Nawr mwydyn arall Emrys, so... O, rwy'n mwyn ti wedi cwmpo fyna. Ooh, cant yna. Ooh, cant yna. Be sy'n digwy, Be sy'n digwy, boys? Be sy'n digwy? Burn up. Oh, aye.
God, mae'n just... Yeah. Mae'n hawdd iawn dan y pwysau yma o wain i wneud camgymeriadau. So, tiod, dwi ddim yn... Mae'r tensiwn a mae'r pwysau a... Tiod, gallai fe blowtorch hun off y map hyd yn oed, you know, mae hwn yn bosib. Okay. So pwy a oer, fi ddim yn siŵr. Ond gameplay ffantastig. Ond dylen ni sgwrsio am pethau diddorol nawr yn ystod y cyfnod yma. Achos ni'n gwybod be... Mae fel gwyddbwyll, tiod? Mae fe fel... ni just ddim yn... Mae un person ddim yn derbyn bod nhw mewn check. A dylen nhw just dweud o checkmate, ond... Wedi dechrau poll ar y chat. Pa move bydd Morgan nhw'n neud nesaf? Ie. Ie. O ti'n gwybod beth bydd e? Nes bod Bilic yn marw, fi ddim eisiau... Mae dim ond 2 options ar y poll. Skip. Neu rhywbeth diddorol. Definitely skip ar hyn o bryd. Ti wedi sybio? Disgusting. Faint o blowtorch sydd â ti? Mae hwnna'n eitha cool. Dwi'n cyrraedd, ysdi. Fi'n mynd i gwirio faint sydd â fi. 5, oce. Okay. Mae lot gallai wneud â 5. Ond na i ddim. Bydd e'n. Bydd e ben yn. Mae rhaid i'r boi ar y gwaelod marw cynta. Neud yn byd o. Cos dwi'n methu... Craftio. Craftio. Crafty? Oes gen ti dim byd? Na, absolutely ddim byd. Oh. Na, fi'n credu ma da fi rhywbeth a mae'n mynd i cadw fe right tan y diwedd lle mae Mano. Mae'n gwybod bod hyn yn mynd i ddigwydd. A, ie. Dwi'n dod yn peth yn chdi. Ie, mae'n wir. Ond byddwn ni'n silly i gymryd unrhyw risg fan hyn. Oh. Sut i ti'n dal hwnna? Ar y diwedd gêm yma, mae rhaid chi gofyn, oedd yn werth e? A byddwn ni'n dweud, ie. Na, actually, dyna ni. Nawr ni'n gallu dechrau. O. Pwy sy'n mynd i mynd am y... Dyna cwestiwn mawr. O'ch ti oen dweud chdi'n mynd i gol lot o E3? Os ydi Steam yn lot o demos ar gael de. Dwi'n bod yn chwarae lot o demos ar Steam de. Ie. E3. Rwy wedi chwarae un demo o'r gêm... beth wedi cael ei galw? Yr un... Mae'n kind of like a city builder. Ond ti angen cymryd like Wasteland nôl i natur. Mae'n o'n Devolver Digital. Oh, come on. Yeah. I found it really... demo yn really good o hwnna. Oedd... Weithio os dwi'n bod yn os oedd na streamio ar y Discord server yn lle. Ie. Ac oedd Morgan jumpio fewn yn chwarae Unpacker. So basically, symud fewn i ty a ti mae o fatha pixel art. Oedd really fatha... So mae 2 level ti'n cael yn y demo. Oedd really cool. Nice. Faint o demos nhw wedi... Oedd 10 o hwnnw nhw. Nice. Un arall eisiau chwarae WRC10, oedd hwnna really cool i chwarae. Ond, ddech chi'n maint hwnna. Ie. Ydy'r WRC games okay? Rwy wedi... O, mae... Dal o all gyda fi Dirt, ond... Ond na, mae o'n... Mae 10
o'n chwarae yn y ddawel, rili da, chwarae teg. Nice. Mae nhw'n gwella bob blwyddyn de. Ie, a hwnna'n good. Ond rhaid cofio pryd roedd un yn nhw'n dod allan, like, couple o blwyddyn yn ôl, roedd fi'n cael canned. Ie. Oedd o'n awful. Tair mlynedd o'n, really. Mae'r dau dwytha wedi bod reit. Mae nhw'n dechrau cymryd o mwy o ddifri. Dwi'n meddwl mae nhw'n dall. Os o'n nhw'n rhoi bach mwy effort rwan, mae'n mynd i talu well off yn diwedd de. A hwnna'n good. Beth? Beth oedd hwnna? Beth hwnna? Rwy'n fi'n meddwl rwy'n ti'n just mynd i cwmpl ar fanna, wedyn cwmpl mewn i dŵr. Bydd hwnna'n hollol ridiculous bydd e. Wneud hwnna. O, yes, i mawr hwnna'n. Risky iawn. Ie. Yn mynd i ffitio o'r twll, ddo. Really peth yw, mae dau a ti mynd i marw'r un pryd efo'r blwmyn dŵr hyn. A bydd e'n dro. O dim, ys i'n ddoi... Dwi eisiau bod yn man up a cyfarfod i fynd y canol am showdown. Ie, dwi eisiau digwydd. Dyna chi te. O. Neu peth yw, mae neb eisiau bod yr un sy'n... cwblhau'r twnnel. Y contaf. Na. Ie, mae hwn yn tricky nawr. Achos... Ie, ni'n mynd i gael game cydradd, ydyn ni? Oh, god. Showdown y canol, dwi'n dweud chdi. Just anafio'r bloat. Bloat o'r cha i hanner ffordd. Ie, paid yn holl ffordd, ie. So jyst yn mynd y gap ar ôl, de. Mae'n fforsio fi wedyn, di. Un eiliad ar ôl. Sa'n fyna? Mae dŵr bron efo ti. Oh my gosh! No! Oh, O'n i'n gwybod bydde ti'n neud rhywbeth silly fel na. O'n i'n gwybod. Ti ddim yn amyneddgar o gwbl. Oh, yes, i bar. Oh, fi eisiau gweld gwyneb ti nawr. Sorry, fi angen gweld y stream. Hwnnw mor funny. Na, mae off. Beth i gweld e. Oh. Am diwedd. Pen e lawr. O'n i'n gwybod oedd e'n cadw rhywbeth. O'n i'n gwybod. Oh my god. Yes! Oh, wow. Awful game. Awful game. Oh. Oh. Dwi'n ddos yn hwn y tydwytha dda yn chwarae'r game ydo. Come on. Ni'n carry fe, really. Section. Let's get this over with. Get this over with. Right, beth ti hwn yn rhoi... Beth ti hwn yn gwneud i blymyn sgôl Morgan nawr? Go on. Update. Excel, pawb. A dim yn... Shinobu wedi dweud, dyna ffordd doniol iawn i dod i ben. Ie. Yeah. Dim di adio. Wedi cymryd oriau i dod i'r moment hwnna. Ac hwnna beth wedi digwydd. Eitha dramatic ddo, o'n i'n meddwl oedd o'n showstopper move gyda'r Holy Hand Grenade. Chwarae teg.
O'n i'n gobeithio sy'n just ei digon o twll a dana chdi. Yeah. Yeah. Yeah, good. O ie, mae wedi update yna. Da. Nice. Cool. Mae Ogad ei ennill llawn, so ddim eisiau chwarae'r 2 rownd dwytha yn ys. Oh, come on, Emrys. Y holl Sa'n build-up. gallu chwarae bath... Sa'n gallu chwarae bath da, wan. Oh, come on nawr. Paid y bod yn gas. Star Citizen, Rocket League... Mae fe'n riga nawr, So- mae'n riga nawr. Oh, god. Un hen O, gem dyna dwi wedi fi. bod yn ôl yn ddiweddar ydi Battlefield 4. Nath y trailer i Alright. Battlefield newydd cael fi in the mood. Oh, what? Yeah. Does Dwi wedi dim, bod yn chwarae hwnna. does dim punch. O, beth di'r... Just defnyddio mine. Yeah, dyna beth. Yeah. Call iawn. Mae fe wedi mynd. Boom. Oh dear. Beth di game mode hyn? O, dwi'n gwybod... Destruction, dim oedd o. Destruction. Ie. O, dwi'n stuck o. Oh wow. Just gonna check on the livestock. So vehicles, dwi'n gwybod sy'n rhan o'r game mode, ta beth yn bo. Gorfod, dwi'n siŵr yndi. Ooh. Oh, come on. Right. Oh dear. Oh! Go on, go on, go on, go on. Oh, come on! Mae lot ar hwn i chi. Yeah. Mae'n agos. Whoa. Okay. Oh dear. Right. Oes na rhywun... Na. Ooh. Ooh. Dwi'n ryddi ymynedd i defnyddio nhw, achos fi ddim yn cael y peth instant yna o gwybod bod fi wedi cael neud Plan rhywbeth. ahead, ne? Gobeithio fod y Ie. worm hwnna ddim yn y... Ond gall... yr un Symud, nesaf. ie. Mae'n tactical. Okay. Okay. Oh! Mae'r gôl dilynwyr ni yn way off the mark. Ah! Nice! Mae'n updateio hwnna. Mae'n really annoying bod y gôl dilynwyr hwnna. Yeah, go on. Yes. Dim i oedd hwnna. Ah, rydw i ddim bwrw y band. Siom. Na, mae'r gôl dilynwyr ddim yn update o pryd ni ddim yn streamo. Mae'n really annoying. Oh, right. So ni angen either Yeah. manually mynd trwy'r blwmin alerts i updateio fe. Oh, fi ddim gyda. Arr. Ha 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 ha.
Get away! Hwnna'n ridiculous. Na. Anffodus iawn fyna. O, mae'r cybywyd yna mynd i bod yn bwysig. Oh God. Whew. Beth yw'r fi mynd i wneud fan hyn? Let's go! Oh, wow. Ooh. Yeah. Oh, chwarae teg. Good move yna. Okay. No, that's all. Oh, that's good. Oh. Oh, come off it! What a move. Perig pimp mae hwn yn neud anyway, Woo! so... Oh! Oh, mae hwn yn neud fwy. Though. Wow. Ew, it's in season. You can struggle fan hyn. You love to see it. O, beth sy'n angen nawr? Gwneud. Dropio lawr fan efo'r tank I trigger o'r mine. Ble mae ni wedi mynd? Where's he gone? O, dyna fe. Na, mae dana. Oh, look out. Mi dyfaru i wneud hwnna. Na. Okay. Na, not at all. Okay. Not at all. Fi really yn struggle o'r game yma. Right. You better run away. Run away. I've got to get away. I wanna fly away. Mae fe'n 3-on-1, mae gen chdi mwyn fo fel la. So, Ydy, ma fe. os ti'n mynd i clic hyn, ti'n... Mae 4-on-1, really. Yeah, may as well just... Ti'n mynd nôl y box na, uncle? Yeah, go for it. O, mae'n mynd am y health. Y iechyd. O, mae'n dysgu mynd i ben na, chweith e? O. Gadael Captain Picard I ffwrdd. Gadael fe... No, beth di gadael fe... Leave him alone. Gadael fe... Gadael fo lonydd. I fod. I fod diolch. I gael lonydd I fe. Gael Lonydd, lonydd ie. I fe. Yeah. Diolch yn fawr. I want to get away. I wanna fly away. Yeah, yeah, yeah. Oh. Oh. You hate to see it. Oh. Hwn yn tonic for the soul, game yma. Yeah, fi'n falch ti'n joio fe nawr. Fa ddim yn cael mwy o games fel hyn. Yeah. Oh, mae'n great pan mae fel hwn yn dwi. Wff. Wff. Rwy'n fi'n gobeithio rwy'n mynd I like fling o fe. Or rwy'n ddim. Sad. Well, Emrys... Yeah, dwi ddim yn gallu gweld fi'n ennill hwn nawr. Oh na! Oh! Bron. Na, dim ond ar 13 nawr.
Pawb sy'n gwylio, dyma sy'n digwydd pan mae vendetta yn erbyn un person yn y grŵp. Dyma sy'n digwydd, okay? Just so chi gael gwybod. Ti cael 14. Emrys fydd ail, efo 6. Ti cael mwy na double points. Hyn sy'n digwydd pan mae y pobl drwg yn meddwl bod nhw'n gallu ennill. Beth ti'n mynd i gwneud efo hwnna? Ie, ti'n mynd i wneud rhyw... O na. Ti'n mynd i wneud rhyw crappy move fan lle ti'n mynd i cuddiad yr ola a da ni'n mynd i cwffio'n gilydd a neud mistakes. No! A ni'n hollol ffain. Uh-oh. O, nhw'n dod nôl! Oh, damn. Mae'n o bron a gweithio mas yn perffaith, ond ddim quite. Ie, os rwy'n hwnna'n... Ti'n mynd bach i'r dde, O, i'r no. wedi Ie. bant o'r map. Yeah. Bron pro gamer move. Dim quite. Dim quite. Hwyl fawr Jules, hwyl fawr Jules, hwyl fawr Jules, mae'n amser dweud hwyl fawr. Love to see that. Unrhyw un arall yn canu Go on, just gorffen it off. Hwnna, Just mewn ysgol. gorffen fi off. Go on. Yeah. Ni'n gyd yn gwybod fawr ffrindiau. O'n i just ddim yn y mood i ymuno mewn, dyna gyd problem. Os am... Mae gothi dwi'n mynd. I'm sure. O, am crap. O na. O. Oh my god! Rhaid rang o ddo. Be ti'n neud? O'n i'n meddwl o'r un... Hwnna'n neis iawn. Ta be, dwi'n mynd rili'n bothered am y win yn y gêm yma, os dwi'n allan onest efo chdi. Os long as oedd Morgan yn colli, o'n i'n... A colli'n sylweddol. Hyn oedd y peth bwysig. Dwi'n hapus rwan. Dwi'n meddwl, ar ôl i round yma, dwi'n cael can o gwrw, dwi'n meddwl i treat yn un. O, paid yn hynna. Just... Oh! Na, oedd e just sut o ti'n mynd ymlaen ynglyn â dathlu ffaith fi'n mynd i marw. So, technically, yeah, wedi marw, yeah? Wedi. Ie. Dwi bod yn dweud, ys pod yn... Meddwl nawr, gael fi cael un boi yna. Rhywbeth humiliating, ti eisiau fannu lladd jazz hands. Be? Eyes of the prize, right? Eyes of the prize. Eyes of the prize. Falle. Mae'n rhaid i fe meddwl, mae gyda chi gormod o chwaraewyr. Dyn ni hyn bob tro. Eyes of the prize, goffan o off. Faint o weithio mi wedi gwybod efo un boi crap ar ôl. Oh no! Oh, mercy. Hwnna mor funny yn dyw e. Rwy'n gwneud it pob tro. Oh. Pob tro. Ond bydd Emrys ddim yn neud yr un camgymeriad. Oh my god. Oh my god, no! Oh my god. Whoa. Pam nath yna? Pam nath yna cael ei move yna?
Achos fi'n credu nes ti gael dy bwrw gan rai o'r tân. Yeah, right ti'n head River Tan yn like bwrw eich helicopter. Mae dal yn cyffwrdd. Mae'n bollocks. Mae'n bollocks dwi. Mae'n hollol bollocks. Ydy e ddo? Ydy e? I don't know os mae fe'n bollocks. Oh, na. Ble mae'n mynd i? Oh, mewn i fan o! Ti'n o difri. Oh, wait. Eyes on the prize, Yeah, man. yeah. Eyes on the prize. Come on. Cyn... Mae hwn yn bwysig nawr, beth sy'n digwydd nesa. Cyn helicopter yn eisiau. Good use o'r... Roedd it... Oh, no, mae gen i. O, mae'n build y crap am. Mae'n build y gyrdas, guaranteed. Oh, hynny'n syniad da, actually. Oh my god! No! That's scary nawr. No, mae gen fi syniad, mae gen fi syniad, pa'n y poeni. Everything's in control. Okay. O, crap na di. O, yndi, mae'n gorfod. Yeah. Oh, good game. Oh, good nice. game, boys. Oh my god. Uh-oh. Da iawn. Whew. O'n i'n rili meddwl chi'n di neud rhywbeth fyna. Yeah. Good game. O, ti'n fawr hwnna fyd wyt? Wel. Rhywbeth. Oh my god, bydd yn yna. Oh, wow. Survive, survive. Oh my god. Oh my god! Oh, yes, i mae rhywun yn so... Move a game. Mae hwnna move a game o hyd yma. Chi wedi gwneud fyny am y ffaith nes ti bron lladd dy hun, kid. My gosh, beth yw'n meddwl if hwnna'n mynd i gwneud o'r gymaint o damage o hwnna? Ah, good. Wow, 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 wow. Uh-oh. Oof. Oh. Bron mynd mewn i'r dŵr. Wel, mae hwnna'n game agos. Yeah. Beth yno, hyfrenydd yn mynd i Yeah, mae o'n... brwydro. Oh, unluckus fyna. Right, un yn erbyn 2, ond eitha tebyg o ran iechyd. Oh! Mynd i bod yn Beth sy'n galed. digwydd fyna? Oh! Oh! Wel, ddim gweithio yn isio. Os byddwn ni... Just tip it Yo. back. Na. Ie. O ddim gut i'n trio mynd o'r... A jyst defnyddio rhywbeth sydd ddim angen fel airstrike neu rhywbeth. Os dy ti rhywbeth fel yna? Why should you taflu carpet bomb? Paid, bydd ti beth yn cyrraedd.
Oh, there we go. Oh, no, ffordd arall, round. Na, ffordd iawn. Ai allan o'n. So, dwi'n mynd poeni yn colli mynd oen fel. Dwi'n iawn am hynna. Oedd hwnna'n game dda. Oh. Yay, dwi di ennill un. Mae hwnna'n rhoi ti uwch... Ydy hwnna'n rhoi fe uwch ben ti nawr, Emrys, yn y cyngrair? Ie, mae gen i 7. 1 point. Mae'n agos nawr. Yn yr ail safle. Yeah. Good. Dwi'n meddwl chdi cael dy gosbio 10 point yn sporting. No, mae'n rhyfel. Fi ar... No way. Dwi'n neud decision ar ran y Federation of Worms. Federation of Worms, mae'r winner y gem nesaf cael 10 point. Mae'r winner yn cael 10 point. Ond am Morgan. Ie. So, po bynnag sy'n ennill y gem nesaf. So, mae Owen fi dal yn gallu ennill y gynrair i gyd. Oce. Ond dwi ddim yn dig os mae doi chi'n gangio fyny ar fi to. Wow! Gangio fyny, beth ti'n dweud? Pwy ti dweud? Oedd e'n eitha amlwg fyna. Keep eyes on the prize oedd un o'r dywediadau. Yr un arall oedd, na, paid. Helpu eich gilydd o ran tactagau i lladd. Pwy ti? Rwy'n fi'n rhoi ti tactegs hefyd o'r gym beth. Cofio? Rwy'n ffe. Winner. Mae'r winner yn cael... Pwy sy'n dechrau? Fi. Okay. Oh. Right. Sy'n byd da. Mae'n mynd yn oer nawr. Ffenest. Mae'n bwrw ei raw. What? Oh, the game. It's all to play for, fan cofiwch. Winner takes it all. Wedi bod yn gyngrair agos iawn. Ydy hyn y game olaf te yn y league? Ydy, game olaf y league. 10 points ar y game yma. It's magic. Points there. A mae ail yn cael 9 points. A po byddwn sy'n ola yn cael dim point. O, beth yna? So yna jans i Morgan fod yn ola. Oh my god! Jeez! Sydd fi dwi'n... Sydd fi trwy big boy orio na? Yeah! Beth sydd wedi yn gweithio? Oh, man. Hwnna'n sick. Ah! Rwy ddim cael mynd mewn i'r tank yn gyflym. Fi ddim yn gwybod be fi'n mynd i wneud nawr. Be o ti jyst wedi defnyddio fanna? Beth yw'r enw'r thing? Turret sentry gun, y fe? Yeah. Sentry. Oh! What's wrong with that? Rwy'n mynd trwy het fi. Oh! Game fel hyn, bydd hyn. Ie, dwi ti gymryd y game turret fydd hwn de. Ie. O. O na. Fi ddim yn gwybod os mae dy fi digon ddo. Na. Mae'n lwcus. Lwcus iawn. Lwcus.
Ah. Ah. Emrys vigorously constructs. Dyna beth i fi'n gweld. Yeah. Yeah. Dwi'n feel am y gem yma. Dwi'n gwybod fi'n paren hir yn gem yma. Oof. O, diolch. Damn! Hwna'n handi. Damn you fo! Yeah. O, fi just allan o line of fire, fi. Dwi'n meddwl. Gobeithio fi yn. Ie, yn y gweithio sydd wedi disgyn. O, ti'n cael rune yn y blyfyn tower hynna. Ie, dwi'n un bit o'r gem dwi'n cysau am Worms Ie. DBMD. Dwi'n cysau y thing yn y buildings. Ie, fi. Oh. Rip Captain Picard. Hwyl fawr. Hwyl fawr, boi. Hwyl fawr, ffrind. O, fi yw'r unig un sydd ddim wedi rhoi turret eto. Fi'n teimlo fel dylen ni. Oh, god. What? What? What was... Beth yn y byd yn digwydd fyna? Fi'n quite Ti'n siŵr. normal o ddo? Meddwl fe jyst wedi glitcho. Yes. Oherwydd fi'n wedyn mynd tu ôl fe. Roedd fe'n mynd rownd y ffordd Ah, arall. iawn. Oh, na, paid. Oh. So na'r rhywun heb o Morgan sy'n wedi fflio allan o hwnna. Yeah. Ie, nes i... Ie. Let me at him. Newid y worm. Dwi'n meddwl bod y thing newid y worm yn erbyn... Oedd hwnna'n natur y Worms gem. Armageddon, ti'n methu dweud hwnna. Na. Mae'n erbyn natur. Mae'n erbyn natur y gem. Whatever. A'r building ma. Mae'r thing building ma'n stupid. Cos o'n i'n gwybod y... Na, mae'n rhan o'r tactegau, boys. Na. Ie. Keep. Ie. Bendant. O, O! move. Hwna'n well played. Hwna yn Ie. mistroli Worms o fyna. O'n gwb... O, hyn dwi'n... Chwarae teg. Chwarae teg. Fi ddim yn gallu coino fanna. Na, hwna'n... Ooh, it's in season. Rai fi really meddwl well. Oh, God. Kaboom. Mae'n meddwl yr unig ffordd. Na, rhaid ddim mynd i gorffen hwnna. Oh, God. Go on, symud tipyn bach. Disgusting move. Ydy o'n teleporter? Ydy e? Dwi'n meddwl teleporter. Oh. Mae wedi constructo fe, rwy'n meddwl. Mae wedi craftio fel.
O, stiwsio banana thing chdi ar teleporter. Banana bomb seeds chdi ar hwnna. Oh my god, okay. Yeah, da. Just you wait. Oh dear. Mae hwn yn mynd i bod yn gêm diddorol. A game all over. Oh, haid nawr. Oh, na! Solid! Oh! Oh dear. Oh man. Hwnna'n... Byddwn ni ddim yn gallu gwneud yn well na hwnna i fod yn deg. Lwcus roedd ddim yn symud y worm fi, neu bu fi wedi cael ei gwrleo lan gan y blymyn turret. Yeah. Hwn ydi gêm ola'r gyngrair, so all out. Last game of 2021. Oh! Ie, ni'n disgwyl tan 2022 am gyngrair Oh, allan. worms ale. Yeah. Ie. Oh. Oh, Ninja damn. Rope Master. Ddim really. Nes i myco hwnna'n ffynnu. Wasta o Ninja Rob. Os di'r tafod gyntaf o'r Ninja Rob yn dda, dwi'n iawn wedyn am rest yna fo. Hmm. Gwyd i'r gyrda'r fain os y boi. Right, roedd e ddim yn gweithio. Be, y newid worm na? Yeah. Ia, na, dwi ddim, mae'n bollocks. Dwi'n ni banio fo. Again, didn't work. Trash. Dylen ni banio fo. I love it. Dwi'n... Dy'r ioed i gweithio ond i Morgan. Yeah. Oh! Oh Press boy, your oh hands boy, to the oh bump boy. into the X. God dang it, no. Oh, rip. Put him out to pasture. Literally, review trio Y, review trio bumper button, nothing. Oof! Mae'n risky. Emrys? Ddim holl... O, ddim werth o. Yeah. O'n gallu jumpio, ynddi? Gallu jumpio dros dy... Ie. Gallu jumpio dros hwnna, ynddi? Y mor na. Ah. Oh, sugar. Ti'n myco hwnna fyny. Silly Billy. Nes oedd hwnna'n ofnadwy. Di turret fi na yn di hitio Talisker, yndi yndi. Beth? Turret fi di troi rownd da. Dim siŵr.
Ah. It's just so ridiculous. It's completely ridiculous. So he right drws nesaf ei gilydd. Oh my god. Yes. Oof. Oh. O, si'n hofio fod y weapons yn mynd ar y gwylod. O, iawn, oce. Ideal. What is that? Hwna ddim beth rydw i eisiau plymyn ninja rope. Oh dear. I thought I was getting the ninja rope. What was that? Beth oedd y peth hwnna? Dwi'n mynd i cyrraedd y morgan yma. Trio fe? Gallu rocket thing? Mae gynnu fi beth rili da. Ti'n aros tan y diwedd, wyt ti? Tam diwedd i fi. Oof! Ow! Ooh, cant yna. Uh-oh. Mae un o Worms Morgan ar un. Oh my god. Be di marw? Fi methu credu hwn. 3. 3. Gotta be kidding me. Okay. Damn it! Da iawn, Emrys. Allan... Na, gen... Owain yn cant. Alright. O, ni'n meddwl oedd hwnna tif fyna. Owain, dys di gyddiad a gai ar ôl Morgan i chdi cael y win. Seriously? Ie. Oh, that's pathetic. Just... O, dwi'n meddwl. O! Just fi o ti. Da iawn. Dwi'n rili byd i wneud yma. Y ffaith ddim efo... Ie, ddim cael ei jetpacks neu unrhyw beth. Uh-oh. Ie. Na, sy'n jetpacks na. Na. Banana seed, ti eisiau nhw? Ti'n banana seed am bloody jetpack? Beth? Oed. Ti'n methu cael nhw. Dim yn gallu cael nhw o bloody crates. Double jump, gwasgu fe dwy waith.
Gyflym. Oh. Syth i'r tip-off. So ti'n mynd ar y go nesa. Ydl ti, os ti'n mynd redeg hefyd, fel wneud run-up. Oh, pa ffyn. Oes... Okay. Lle mae hwnna'n mynd? Ta bed pwy mae hwn yn mynd i? Lle mae hwnna'n mynd? Pwy sy'n... Bydd ni byth yn gwybod. O gan ti ddysgu ni dda. Ie. Oh! Come on, come on, come on, come on, come on. Come on. Two. Are you serious? Hwna dim ond wedi gwneud 2? Ydw ond hefyd 6 oedd ei gyd. Ie! A ni'n meddwl, o, ti di cael fi, nes ti cael y sweet spot yn y twll na. Wel, nes ti defnyddio'r Bunker Buster i fi, so... Yeah. Oh. Ydy yn mynd i bod yn hyderus a just mynd amdano ti nawr, dyna cwestiwn mawr. Efallai os mae gallu. Ydy yn mynd i wneud parachute, naid, a wedyn parachute. Na, okay. Gall ti wneud fan na, actually. O, Oh! Oedd hwnna'n lygus. On, what? Oh, come on, Boto. Oh. Oh my gosh. Mae'n gêm oau nawr, fi'n credu. Ynddi. Achos gyd mae angen neud yw Di cael nôl fi. Doedd i nôl Ie. fi, mae'n angen neud. Ie. Yn union. So, jyst yn teimlo, gyd mae angen meistroli. Ni beth ti'n neud yda, iwsio tank na, dos yn ôl, seith ar beth ti'n Mae'n twll, jumpio. jyst mynd drwy'r twll. Ie, Be mae'n ti'n beth i neud? mynd trwy hwnna. Mae hwnna'n Mae'n tiny. twll lan fyna. Ie, ti'n gallu neidio trwyddo fe. Na rhaid ddim. Neidio, double jump. Ie, ti'n gallu? Mae ddim yn twll. Edrych rhan o fe. Oh, flip. Mae tiny slither. Oh, sorry. Sorry. Gwastraffu fe blymyn amser. Sorry. Clear a path. Nawr, mae'n gêm Emrys. Na, cos dwi'n myth... Mae'n cyfro turret Oh. i hunain. Nes di'n mistake o fyna? Massive mistake. Ti'n cyfro turret ti. Oh. Yeah. Gobeithio bydd fe'n just seithi trwy fi. Whoops. Yeah, hwnna'n massive mistake. Oh, dyna welliant. Oh no. O, tan! O! Nath e brifo fe ddo, so ti'n iawn. So nawr, ti'n shit. gallu neud beth ti'n mynd neud, cymryd e mas a neud seithi fe off yr ochr. No. Byddwch yn Ti ddim mynd i cael fi fyna. No, I'm safe. Wyt ti'n neud Ooh. Emrys. Beth wyt ti'n neud, boi? Oh, Emrys bach. Gyd mae angen neud nawr y shotgun. A cadw i ffwrdd. Oh. Ti di roi'r cyngrair i Owain. Ni'n peth i, Well- mae shocking yn boring. Ie. Oce, gyna, neud mine neu dynamite, ond mae rhaid i chi neidio mas o ffordd, ddo. Bydde na, symud y tank gyntaf, mae 29 eiliad y ti, symud y tank mas o ffordd, so ti ddim yn meso fe fyny. There we go. No, ddim mor bell ani. Oh, whatever. Just... Come on! God. What? Move! Just have like... There we go. Oh my God. Here we go.
Just mind it, rhywbeth! Be ti'n neud? Beth? Neidio, sgwar. Oh, wide. Oh, god, mae hwn yn boeth. No! Be chi'n neud? Mae'n dro. Mae'n gêm cyfartal, neb wedi ennill. Oes, da'n gydral gyntaf. Na. Na. No way. No way. Mae hwnna ddim dig. Na, mae'n gêm arall nawr. Mae'n gêm arall nawr. Mae'n gydral gyntaf, 10 pwynt yr un. Dro, mae dro yn meddwl, mae'n dro. Os mae doi person, ni gyd yn neud dro. Dyna sut mae'n gweithio. Na, gydral gyntaf. Wow. Edrych fan ar wins. Mae'n dweud 2 wins, 1 i Owain, 2 fi a dim i ti Emrys. So ti ddim di ennill unrhyw beth. Os ti'n edrych ar reolau... Na, os ti'n edrych ar reolau Worms... O, dwi ddim... Wel, arall, dwi'n update'r lig. Na! Mae rhaid ni chwarae eto, achos oedd hwnna'n dro. Achos yn Worms, ti'n methu cael dro yn y sefyllfa yma. Mae rhaid ni chwarae eto. Iawn. Ddim full wormage, though. Na, ddim full wormage. Na, mae hwnna'n just rollio'r dice. Yndi, hollol. Stupid, dwi ddim yn sgil o gwbl gyda full wormage. Os na ddim sgil yn y gem fa? Full wormage, de, ond efo to. Oh, okay. So ddim methu iwsio y stwff. Ie. Alright. Iawn. Winner takes all. O, o ti bron. Gyd o'ch chi angen neud, oedd neud rhywbeth conservative i lladdu gyda 10 pwynt. Refiesiad yn ofio Cluster Bomb Mark 2. Ie. O, refi beth i neud i lan y bloody cliff. Hwna oedd the riskiest thing. Oh, anyway. Bloody cliff. Refi trio neud i lan, a ddim gadael fi. Refiesiad yn ofio y weapon refi'n craftio. Ie. Oce, so mae di cael gwared a lot o crap full image wrth cael to. Interesting. Oh my god. Yeah. Good point. What? Fi ddim yn gwybod be i wneud nawr, though. Ti guys wedi trio Pringles Smoky Bacon flavour? Blynyddoedd yn ôl, de. Maen nhw'n lush. Dwi'n cael un paprika. Di paprika mae'n thing lad yma na di. Ti'n di Ewrop. Ie, ti'n di Ewrop. Mae bob dim yn paprika. Ytha y creision, lle. Rwy'n hoffi paprika. Rwy'n ti'n hoffi fe. Mae bob dim dwi'n gwca yn sy'n yma. Ooh. What? Beth the hell with hwnna? Oh, man. Oh, wow. Gath thing Llundan fi i ganslo heddiw eto. So dwi'n gwybod be fydd hanes EGX lan i fan de. Be sy'n wedi cael ei ganslo? O'n i... Ti'n res? Na, o'n i fod i fynd yn mis Awst i watchad orchestra yn Wembley Arena chwarae stwff Studio Ghibli. Ond mae hwnna wedi cael ei canslo fan. So dwi'n gwybod be mae'n golygu sioia mor eraill yn Llundan de. EGX yn Llundan Lenny ddim... Ydy, mae'n Llundan. Dim... Ie. So ni'n weirdly mwy ypfyd yn Birmingham. Ond os di o'n saff ni fynd i Llundan, so i ddim isio, ie. Ie. Mae'n trip. Ie, bydd yn really cool. Rwy'n... Pryd rwy'n fi mynd olaf, Morgan? Rwy'n...
O, yes, i mawr. Ww. O, na! Ffordd anghywir. Dwi'n sylwi fyna, mae gynnach chi fatha split second efo'r turrets yma. Rwy'n trio beitio fe i, like, seithio am Morgan. Ddim gweithio. Di yn chwarae... Ie, rwy'n 2019 neu 2020? No, 2019 oedd e. O'n i'n 18 o'ch chi, ie? Cos eisiau 19. Rydyn ni'n mynd i Ie, 19? ys i bob blwyddyn. Fi di bod bob blwyddyn am... O'ch chi 19? Ie. Un mewn Llundain. O na, ie, yn Birmingham oedd yr un... Ie, eithon ni Birmingham... Wel, o ti... Ie, Ie, eithon ni Birmingham hefyd. Oedd hwnna'n like 2016? Fi ddim yn gallu gweld pawb. Fi'n checkio'r... O, hwnna'n tactig dda. Ah! O'n i na y flwyddyn... Oedd yr... Oedd y thing Hitman 3. Cos o'n i eisiau giwau i watcha hwnna. Okay. Nice. O, ni yna pryd hynny hefyd. Dwi'n cofio fatha cael paint yna. Just fi a un boi arall yn cael paint. A o'na Monster Energy stand wrth ochr lle booze. A hwnna'n hifin y brysur. A ti fi fan cael paint. Ooh. Fatha'n pathetic. 2017, rwy'n ni'n mynd. Yeah. Ac hefyd, I swear yn 2019. Falle. Dwi'n meddwl chi ddim Ie, yn 2019. 2019. O, Ie, 2019 hefyd. Rwy'n... O, dim gwylio'r... di syl o'ch chi. Ie, di syl. O, ie. Di Sadwrn i Shirley. O'n i'n un arall yn Birmingham ar y pryd, beth ffordd enw hwnna? O'n i'n mynd i hwnna fyd, ac o'na un yn Manchester. Ond hwnna boi Retro Gaming. Play Expo. Ti'n bod hwnna Morgan? Ie, fi byth di bod i'r Play Expo. Mae hwnna'n reit cool, os yw'n cyda Retro Games. Mae just yn... Mae hanner lle, just... Cwmni yma di dod â hen consoles a di rhaid o gyd allan. Oh, cool. Byddwn ni'n joio hwnna. O ie, roedd hwnna'n yn y cefn o'r Expo Hall, oedd e? Ie. Oedd, ond fatha tair gwaith sydd hwnna. O. Wow. Absolutely massive. As in, hynna di'r holl... A mae yna fatha cant o pinball machines. O ie. Mae yna mini version o hwnna yn, fel arfer yn EGX dyddiau yma. Oedd e'n fi, neu oedd e'n teimlad llai mewn 2019 na oedd e'n yn 2017? Like yr Expo Hall. Yn facha. No, fi'n mynd siwr. O, dwi'n cofio. Dwi'n cofio mewn... Dwi'n mynd... Ie. Roedd fan yr un Birmingham. Roedd e'n kind of mynd mewn kind of like L shape. A right on the cefn, roedd e'n cael like Twitch stage. Ac hefyd like big e-sports stage up. Ie, dwi'n cofio hwnna. Gotcha Hearths hwnna. Ond mae'n un arall, ond yn NEC, fatha ddim o'r mowr a EGX, Gamer Fest yma. Oedd hwnna reit boblogaidd i streamers. Beth ydi hwnna? Dwi'n meddwl cofio byth fel yna fo. Beth di'r gun hwnna? Ie. Y turret yn mynd un gwyn, rhyb beth di gweld hwnna o flaen. Mae'n fatha health gun. Na, rwy'n hoffi EGX. Ie. O'n i wastad yn tyfu fyny eisiau mynd i E3 a felly. Ond fatha, rwan, never gonna happen. PAX, yn lycio mynd i. Lot o bobl yn di... Mae lot o bobl siarad am PAX yn ffordd da, dweud. PAX East yn America. Ie. Ie. Neu yr un, beth ydy'r Gamescom yn Germany fyd, hwnna'n... Ie, hwnna fi eisiau mynd Cologne. Dyna be fi eisiau mynd i. Desperate, ie. Mi'n credu hwnna yn taith y crew ni rhywbryd yn y dyfodol. O'n i wedi trafod hwnna o blaen yn do Owain, ond ie, mi'n credu bydd hwnna'n good.
Oh, oh Ww. god. Mae'r map yma yn reit gyfyng i'r beth sgan ni defnyddio. Yeah. Oh dear. Get you. Ah! Oh, na! God, oh, fanna. Mae'r turrets yn... Eitha am disgyn lawr, eich mwy o'r edge. O, oce. Dwi byth o'r... Dwi'n meddwl o'r gravitas i defnyddio banana bomb. Rwy'n methu blymyn tafu nhw, either. Oh, man. O. Big boy Ojo goes to Davy Jones's locker. No. Yeah, fi'n credu just y nifer o stuff pwerus sydd, mae'n neud yn really tricky yn dyfa i just... Ynddi. Ti'n just gwastraffu holl thing yn scrollio trwy nhw yn meddwl. A un thing arall am y gem ydi... Wedig o stwff insane, da ni'n fawr wan. Just blurb bach e, sgwynnu bach yn dweud beth nhw, ie. Yeah. Be di party balloon? Fi ddim yn gwybod. Fi byth di defnyddio un. Na. Ta electric sheep. Ta. Ming Vase, beth di hyn mynd i gwneud? Dwff. Oh, vase. Ww. Neu vase, beth bynnag. Ming Vase! Iawn. Oedd hwnna'n pwerus. Oedd. Wow. Wff. O, mae'n mynd i mewn amdano fe. Fi'n am hwnna, oedd hwnna'n go move. Chwae ti. O'n i'n rili meddwl yn di disgyn drwad o hwnna. Nice. Yeah, chwae tig. Oh, you silly boy. Oh, yeah. Oh! Oh my god! Syth mewn i'r dŵr! Beth yna fi mynd i gwneud fan hyn? Rwy'n mynd i gwneud... Dwi'n mor grac gyda fe hun am hwnna, oedd e just yn ofnadwy. Mae'r turrets wedi adio dimension arall i'r gem ydy. Ydi. Oh, na. Ww, beth sy'n digwydd yma? Shit! Oh my god! Be ti'n neud, Owain? Dwi'n gwybod hwnna'n lladd chdi. Rwy'n methu credu rwy fi'n gwneud hwnna. Dwi'n... Oh, na, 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 na! Oh, no! Oh. Let's go. Let's go! Oh, spear. Oh, stwff na eisiau. Ww, beth sy'n ei fo?
So chdi bod 185 damage. Stuffed turkey. Oh. Nice. Saif degree. Woo. Dwi'n helicopter i ti'n gweld yna. Oh yeah. Dwi'n handi. Yeah. Beth i wneud o fe? Dyna sy'n anodd. O! Oh. Oof. Ac, ooh, just about. Da iawn. Ni'n gyd yn y canon o hwn. Oh my god, sfe health chdi! Ia. Pan ti'n aberthu'r Mac... Pan ti'n aberthu'r Mexot? Dwi wrth ti nawr. Oce. Oh, silly boy. Ah! Oh. Paid o symud. O, hwnna'n perffaith, actually. Oedd hwnna ddim yn gallu... Oedd hwnna'n good. Wait, beth ydi beth? Ydi wedi taflu eich hun a bwys ti dod? Yeah. Oh. Iawn, ce, dwi'n dewis hwn, iawn. Wedyn, Beth? sut dwi'n dewis... Ac dwi'n ar controller rwan. Newid Ie. worm. Dim. X, ie? Ie, dyna ti. Ideal. Ideal. Beth ti'n rhaid most damage i fi? Oh, ti'n literally aberthu dy hun. Oh, wow. You deserve the worst ar gyfer hwnna. Fe just... Ddim yn hapus iawn da hwnna o gwbl. Not impressed. Casualty of war. Yeah, digon teg. A dwi wedi... Actually, i game Ola 2021 ni, dwi actually wedi defnyddio swap worm yn iawn. Oh, rip. Actually, rip hwnna ddim yn... Oh. Oh. Fall damage yn tasty o hwnna. Oh, yes! Survive! Oh. Survive! Oh dear. O, mae turret dy fi rhywle, fi'n credu.
Na, mae di mynd. E? Nes i O, chwtio di e? fyny. O. Da. O, da iawn. Reit, ato fo. Oen, a dwi'n just dda. Cofio, mae Dwi'n siŵr- Emrys fyna Ie, hefyd. ie. Ie. Ti angen mynd am y win-win, ddim just curo fi, achos ti angen meddwl am ennill y holl beth nawr. Hwn yw... O, hwnna'n perffaith. Da iawn. Da iawn. Rwy'n fi'n trio cael ei rhwng y dau ti, ond... Oedd hwnna'n hyfryd. Wai teg i ti. Oce. O, na, na, o'n i'n gwybod! O'n i'n gwybod yna! O'n i'n gwybod! Oh my god. O'n i'n mynd i ond i'r Rocket League car a cael y health. Ti'n di baseball bat i fi? No. Seriously? Mae fi bod yn Neu ofalus. acton puncher chdi? Classic Morgan. No. Siomedig. Oh, I hate to see that. You hate to see that. Oh, yes, i mar. Ie, fi yn. Fi yn. Mae'r move nesa o yn mynd i bod yn holl bwysig. Oh. Oh, na, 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 na. It's all about the aim, it's all about the aim. Wel, rwy'n wedi poison o fy hun efo hwnna. So, rwy'n mynd i bar. Oh! Rwy'n ar un health. Rwy'n wedi poison o fy hun. Oh, yes, i mar. Sgan i ddim byd i wneud 220 damage, I guess. Beth yw hwnna? Minions. Okay. Oh my god, hitwch o? Pa Wow, mae'n are jumping you just cyn chdi? Wow, 85 Wow. though. Ond maen nhw'n gallu definitely gwneud lot mwy na hwnna. Maen nhw'n glitch. Oedd, o'n jumpio just cyn, oedd. Os o'n lot, sy'n byd gallu dros 100 damage, I guess. Nagos. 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 I'm sure. Nagos. Os... Ti all about the turkey. Hwnna'n mynd i blow ti. Oh, na, na, na. Yeah, fi yn, actually. Please peidiwch marw o poison o fi. Oh, Dwi'n yes, i meddwl mar. allai the poison gymryd Ddim yn gallu. health dwytha chdi na. Na. Yeah. Yeah, ti'n ffain. Kamikaze fo. Dos... Eich chi Bydd yn kamikaze dro fo. arall, as neb yn ennill. Ti ddim eisiau hwnna, surely. Pa'n mynd yn y dŵr. OK, o, syniad call, cael iechyd. Cant hefyd, waw. O, super sheep arall. Poison fo. O, neu be bynnag di hwnna. Beth yw hwnna? Ie, dwi'n ba. Dwi'n Oh my ffynnu god, mae'n edrych yn pwerus, though. Fuck. No! No! Dwi'n poison dy mwy, hwnna rhywbeth. A dwi'n fe, mae ddim poisoned. Damn it. Na.
Na ti ddim yn poison yn mwy, lle. Na. Rwy'n fi'n pig gyda hwnna hel. Paid, Morgan, come on. O, ti'n o difri. Morgan, come on. Mae o'n, ddau na chi, I was gonna say, os rwy ti'n bloody teleport ar right lan y thing, fi'n just like, end stream, go offline, straight away. Na! Ddau na chi, fatha, health, so full wormage, so dwi'n gallu bod yn diweddgol i'n dda i'r rwyd ornes. Mae'n mynd i bod. Mae'n mynd i bod. Na, ti'n mynd i gyddio yn top na wan. Na, fi ddim. Ti'n mynd i gyrdars. Na, fi'n gwybod beth mae Owain yn mynd i wneud nesaf, achos mae fe yn mynd i colli'r plot. Watch it, no, stop. O'n i'n gwybod bydd hwnna'n digwydd. Shit. Rwy'n anghofio am y damn turret yna. Mae'n okay, rwy'n okay right now though. Rwy'n okay. It's okay. It's all good. It's all good. It's all good. It's all good. It's all good! It's all good! 65 minutes. It's all good. We're all good. Rwy'n beth allu dyn fan wedi ta cael Morgan lawr y twll na. Yeah. Hynna. It doesn't fly! Rwy'n fi'n myfrwydd hwn yn un hedfan, mae'n cael cape! Mae'n cael cape! Ar y llun! Unwaith fath yn ei gyna, di hwn ddim yn cyfri anyway, just rhywbeth full wormage. O'n i'n aros am hwnna. O'n i'n aros am hwnna. Ond am, ie. Funny. Good games. Good games. Fantastic games. Come on, boy. Na, chwarae teg, gwan, na i newid y lig yn iawn o'n. Rwy'n fy sheep yna cael cape. Ie, dwi'n... Rwy'n cael cape. Ni'n cael hwyl yn dydyn ni. Hwna'n... Oh, man. Disgusting. Hey, diolch am y dilyn. Rhys EJ. Croeso i'r crew. Wy. Oh, fantastic. Neb yn ennill. Ti di rhoi hwnna lawr. Yeah. Nath y spreadsheet mynd yn weird. So dwi'n di... Yeah. Mynd ennill. Nobody wins. Diane. Yeah, good. Oh gosh, be ni'n mynd i wneud os dyma yw'r un olaf o Worms, eh? Ni'n mynd i feddwl am game gwahanol. Ys ni beth efo'r un open source na? Oh yeah, Hedge Wars. Yeah. Yeah, ond... Yeah, yr un recipe yw e, bych chi... Yeah, so... Yeah, you know. Be ni colli ti ennill? Na. Owain ti di ennill heddiw. Wnaeth chi gael draw. So, yeah, then good, though. Fi'n credu y rwystredigaeth o colli ar Lion King ar y Mega Drive. Mae hwn wedi bod yn neis henni. Oh my god, wneud stream cyfan o just un level. Mae'n neud i fi teimlo'n rubbish. Mae'n anodd. Ond, ie, fi ar y final level nawr, so... Fi down di neud yna. Illa neu yn o stori, dwi'n meddwl. Wedi colli, ai. Ie, nes i... Ti'n gwybod beth, nes i colli heddiw. Hwna'n ffaith. Ie. Ond dwi'n meddwl, rhaid ni party game arall i buffro. Alright, come on then. Beth yw party game? Nawn ni gael meddwl nawr am 2 munud nawr. Dwi ar party-based games. Oh, Pummel Party! Oh my god! Pummel Party. Yeah. Oedd hwnna gymaint o hwyl. Os ni'n gallu llusgo... Pryd mae James nôl o? Ddim siŵr mae dal yn aber. Rwy'n meddwl bod wedi cymryd y cywiaredd fe nawr, ond rwy ddim siŵr.
Mae Steam, ffordd mae Steam di setio fyny fan yn awful gan sbio. O, beth ni gyd gyda'r un amser. Wel, dim hynna, just dda. Achos oedd... Ie, bydd fy brawd fi gallu chwarae Pummel Party hefyd. Oh, yes! O ie, mae fe gyda fe yn dywe? Ie. Oh, fantastic. There we go. Os ti'n gallu gofyn ond, bydd hwnna'n good. Dwi di bod yn searcho am shredded cheese at Tesco, and nothing in dod lan. Shredded cheese? Ond mae'n labelled grated cheese, dim shredded. Gosh! Okay. God damn it. Hwna di, cos dwi'n gwario gymaint yn llefydd y Max Spencer's Waitrose, cost cutting mi di, a prynu bloc o gaws, a cymryd 10 munud i gutio fo fi mewn twb. Really? And that's how, yeah. Beth yw'r... Owain, ti'n rhydd nos fori? Nes ydych chi cynlluniau? Na, rwy'n mynd i bod yn... Mae'n proper last minute on your... Ddim o fori, sorry. Rwy'n mynd i bod yn paratoi, gwneud bwyd a party food stuff fori. Oh, aye. Oh, nice. I'm settle am yn nos Wener. Mae'n cool. Mae penblwydd fy dad fi, wythnos hyn. Oh, lovely. So ni'n mynd i taflu little party dydd Sadwrn. Oh, cute. Okay. Na, dim problem. O'n i just yn meddwl, achos o'n i eisiau cael chi yn loop, achos otherwise mae'n teimlo fel fi, Emrys a fi'n mynd retro nuts, a ni'n cael fel retro challenges i gilydd, a fi ddim eisiau ti teimlo bod chi ddim yn rhan o hwnna. So fi'n trio wneud hwnna, achos mae paranoia fi'n fel, o na, mae Owain yn mynd i teimlo bod e ddim yn rhan o fe. Ond mae gyda chi bywyd ti hwn di yn chwarae, so mae rhaid i fi cofio hynny hefyd, so paid y poeni. Di Owain ddim yn ochr rong i 30 ac yn... Exactly. A hyn ydi o. Dim ond fi a Emrys yw'r retro sados. Wy'n offi retro games. Na, ni'n retro legends. Na, dim retros da ni dwi'n gwneud. Contradiction da ni. O ie, point and click. Toonstruck fi eisiau gwneud nesaf, achos wnaethon ni contradiction ar stream Emrys. Dwi'n meddwl hwnna reid, na, dwi'n meddwl. Toonstruck, mae fe gyda'r boi o Back to the Future. Ti'n gwybod Christopher Lloyd. Oh my god, mae'n brilliant. Achos ti'n gallu dychmygu, mae bach yn gore animated ydy sut mae'n actio. So roi fe mewn i byd cartoon, mae'n brilliant. So, Nice. So gawn ni weld. So Emrys, fancy Toonstruck nos fori neu ti eisiau wneud o ras retro style i? Wel, sy'n mwyd ydw i fangu. O'n i'n ei rhywbeth. Okay, cool. Alright then. Good plan. Wel, diolch am chwarae Worms. Fi'n gwybod, mae'n gallu bod yn poenus weithiau, ond just, mae fe'n hoff game erioed yn agos iawn i Donkey Kong Country, ond fi ddim eisiau dictato i chi bod rhaid ni chwarae fe. So, Pummel Party tro nesa. Bach o Pummel Party yn hwyl. Good. A cael brawd ti hefyd, bydd hwnna'n good. 4 chwaraewr. Fantastic. Awesome. Ydy unrhyw un else fan hyn cael, Master Chief Collection? Mae gynnu fi ar Xbox Game Pass. Ydy e'n crossplay efo PC? Rwy'n meddwl mae hyn. Mae Xbox app a PC there yn awful, neithach dwi'n. O na, rwy'n meddwl, os ti'n chwarae ar Xbox, ti'n gallu chwarae efo pobl ar PC. Dwi'n meddwl dde. Y ffordd ti'n ticio di, ti'n gwybod di all PC games, capabilities, cross-platform multiplayer. Wel, pryd rwy'n chwarae fe, rwy'n gweld pobl ar multiplayer efo controller next to nhw, neu keyboard. Okay. Falle, Wyt ti'n cael Morgan? Or bydd, Na, fi yn y categori... Halo multiplayer. Be o'n i'n dweud gyda Emrys yw, o'n i gyda'r Game Pass am ychydig, ond y reswm nes i gadael mynd oedd achos trio ni chwarae Streets of Rage 4, a mae rhywbeth ynglyn gyda'r app yna, fi'n gwybod bod we fi'n gweithio'n ffain, achos oedd e'n gweithio'n ffain ar Steam, ond mae'r app yna mor clunky a crap ar gyfer cross-platform, fi just wedi gadael i... Dwi'n meddwl y gêm yna oedd o. Y gêm yna dwi'n meddwl o. Cos dwi'n bod yn chwarae lot o Forza 7 o'r ffrind. Gyda fo Xbox Series X.
A mae hwnna wedi bod yn ffain, da. Mae Game Pass yn gymaint y deal da, wan. Mae'r Yakuza series i gyd yna fo. Mae hwnna'n awesome. Mae lot o stwff EA yna fo. Wyt ti wedi gweld efo'r Windows 11, bydd y Games Pass app yn built-in? Fel desktop engineer i cyngor, dwi'n rili eisiau sbio ar Windows 11. Na, dread o fe, I bet. Mae'n reid hot flushes i fi. Pen toss. Dwi'n eisiau meddwl amdano fo. Ond... Na, na i edrych ar y Game Pass then, achos fi'n credu fi ddim wedi defnyddio y 3 mis am ddim, fi ond wedi defnyddio'r Game Pass PC beta, so fi ddim yn gwybod os mae hwnna wedi cymryd fy tro, ond falle. Sea of Thieves dwi'n rhaid i trio chweith, os ydych chi wedi trio hwnna. Os ti ddim eisiau... Dwi'n hwnna'n good fel multiplayer i ni gyd, Sea of Thieves. Bydd hwnna'n hwyl. Os mae'n kind of more ladro na, you know. Di'r Halo ddim yn glir iawn. Halo... Mae Halo Master Chief Collection me. Sorry. Mae'n ar sale ar Steam ar foment. Ti'n gallu cael yr entire collection for £15. Neu ti'n gallu cael y games individually for £3.49. Ydyn nhw'n cross platform ddo, achos mae Xbox Game Pass PC Beta, dyna pam mae dy fi fel 4 copi o Worms WMD ar pob... Ar Steam, mae Halo yn defnyddio Xbox Live for multiplayer, even though rwy wedi talu y Master Chief Collection ar PC ac rwy'n gallu cael ar Xbox o'r Game Pass, rwy methu chwarae nhw ar un tro oherwydd Xbox account yn yr un. Ti efo Game Pass, right? Ond rwy wedi prynu Master Chief Collection ar Steam. So, y fama wan, mae gynna fi Halo Master Chief Collection, iawn. Dwi'n clicio hwnna, iawn, a llai installio fo. Ond hefyd, mae Halo 2, Halo Reach, Halo 4, Halo 3... mae'n rhaid yn seis. Ti'n gwneud o'i gyd o'n un goes. Fi'n gallu just pigo un o'n nhw, so fi'n gallu just prynu un o'n nhw, achos fi ddim yn fan mawr o nhw Halo Reach, fe? Halo Reach, best one, multiplayer. Achos mae hwnna on yn 3.49, a fi just yn teimlo, it's not my cup of tea, ond fi'n get up for a game, achos ni wastad yn chwarae game ei dwi'n hoffi, so fi ddim yn mynd i bod yn party poop a ddim, you know, chwarae. Os ti'n gallu cael trial arall, fatha PC Pass am mis, so Sea of Thieves yn gallu fod yn good shout hefyd, de. Definitely. Fi'n credu Sea of Thieves yn fwy amrywiol. Mae Halo Reach yn proper first-person shooter style i. Wel, ti gallu... yn mynd yn erbyn sgiliau fi ar ni gallu gwneud racing yn sound of it. Like racing. Yr unig peth... yn Reach, oes. Yr unig peth ydy fan, dwi'n newid clicio Reach rhaid installio. Ti gorau installio 152 gigs bob dim. Beth? Ar Game Pass. Dyna mae'n eisiau... Dwi'n gwybod, dim i glwtyn byd yma, dim yn eisiau fi wneud, ond... Dwi'n gwybod, to. Ti'n eisiau lawr lwytho 150 gigs. Na. Bydd yn cymryd fi 8 nos i fel lawr lwytho. A hefyd, a rhywbeth, ti'n really... Ti'n really massive fan. Na, mae ddim yn cup of tea fi. Halo Reach ddim landa pan ai gyda Star Citizen, ond dwi ddim yn cup of tea fi. 150 gigs, ydy e? Ti'n gorau yn Master Chief Collection. Ond os ti'n prynu fe am 3.49 ar Steam, ti ddim gorfod prynu fe gyd, o'i ti? Ar Steam? Na, mae e'n dweud, this content requires the base game Halo, the Master Chief Collection on Steam in order to play. O, fi yn teimlo, mae'n well i fi just prynu Sea of Thieves. Ond, ydw i'n gallu prynu fe ar Steam? Ydy hwnna'n cross-platform? Ti gallu prynu games individually am Halo Master Chief Collection, os ti ddim eisiau cael nhw gyd. Ond ydym di fforsio... Mae ddim yn gadael fi o. Mae ddim yn gadael fi. Mae'n dweud, downloadable content. This content requires the base game, Halo, the Master Chief Collection on Steam in order to play. So dyna beth mae Emrys yn dweud. Mae'n gorfodi chi i gael... Na, ti'n gallu prynu nhw individually, though. Oed, ond ti'n gorfod downloadio y base, ie. Dwi'n siarad am beth gwahanol i Morgan yma. Dwi ar Xbox Game Pass, fan. Na, mae jyst yn dod fel DLC. Na, ti'n iawn beth ti'n dweud.
Emrys. Achos fi'n just clicio mewn Halo Reach yn Steam. Ti gallu prynu nhw individually, because I did it. I only had Halo Reach. Hwna'n un i gyn fi'n cael, a wedyn rhaid nhw gyd ar sale, so rwy'n prynu nhw y rai arall. Ti 100% gallu prynu nhw individually. Ie, dwi'n mynd dweud ti'n gallu. Be dwi'n dweud ydy, ti'n gorfod downloadio'r crap i gyd. Base game. Ie. Ti ddim angen cael pob game installed. Dim ond y rai ti eisiau. Dyna beth mae'n dweud fan hyn. Ie, nes gymryd, na i newid OBS Ninja o sgrin fi. Cos mae'n... Mae'n weird. Ar Steam, rwy just wedi... Rwy dim ond cael Halo Reach installed. Ac maybe Halo 1. A mae'n dim ond cymryd lan 40 gigs. Game Pass Ultimate fi eisiau prynu? Ultimate yn gael ti cael games ar Xbox ac ar PC. Ie. Ond oes na fel first 3 months for £1 anyway, so gallai neud hwnna, dwi? O'n i bai sef di cael o blaen, dwi'n meddwl, ie. Oce, gawn ni weld nawr. Nawn ni ffeindio allan. Oh god. Right. Buy Ultimate 1 month and get 2 months free. Join. Oh my god, bydd hwn mor cyffroes os... Di'n cael getaway dyn. Ond na i neud it off stream anyway. Mae'n dweud purchase Halo Master Chief Collection bundle or individual titles for access to available game content. Dwi'n gyrru OBS o sgrin fi. Dwi'n siarad ar y sgrin stream, sbia bod dwi'n installio Halo Reach rhan. Ie. So, ti'n gweld sgrin fi rhan? Ie, fi'n cael yna nawr. Ie, so gyda fi Halo Reach fanna OST fanna 2 Reach a 4, iawn. Bwca Reach, install, requires it. Damn it, browser. Paste that in. Yeah. Right, click. Mae trin o fatha So dwi ar y Game Pass rhan. So, mae gynnu fi Master Chief Collection yn fanna. Yeah. O si. So, Halo Reach da ni'n prynu amdano, install requires 152 gig. There we go. Hwna'n weird. Cos mae Halo Reach yn bundle o Halo Reach a Master Chief Collection. Yep. Nuts, The Master Chief Collection doesn't... Hwna'n weird. Our Steam is... Mae'n dim ond 40 gig. Yeah. That's really weird. Mae hwnna'n weird. Does pa un dwi'n newis. Mae o'n gyd yn... Dwi just yn gobeithio, gyda'r Game Pass Ultimate thing, mae'n fi'n mynd i gadael fi, fod fi wedi cael y Game Pass PC beta, bod e'n gadael fi cael $1 am 3 mis. Ie. Os fi ddim wedi defnyddio o blaen, achos byddai wrth fy modd yn trio rhywbeth fel Sea of Thieves neu Halo neu beth bynnag. Mae stwff ti'n cael yn hwnna. Ti'n cael bob dim Bethesda. Hynna'n net yn efo. Ie. Fallout 76. Dwi'n chwarae hwnna. Dwi'n licio Fallout gormod i chwarae hwnna. Wel, nawr fi wedi prynu y hard drive newydd yna, gyda o couple of 4 terabyte yn rhywbeth. Fi ddim yn stressed am download, achos es i trwy cael popeth PC beta, literally download y popeth, a ddim chwarae yn rhywbeth, so oedd hollol wastraff amser. Ond, ond nawr... I fi, mae hwn wertha. Yakuza. Bob un Yakuza remastered. Wow. So, os dwi'n llwyddo i gael y Game Pass, right? Y beta thing yma, ydy ni lan am chwarae Sea of Thieves nesa, neu wyt ti eisiau mynd lawr y Halo Road? Gall chwarae Sea of Thieves, yeah. OK, brilliant. Os mae hwnna'n rare game hefyd, hwnna'n rare. Mae Sarah Dawn's Designs yn neud fel crochet a stuff, a mae rhywun o America neu Canada, America fi'n credu, a mae'n Twitch streamer. So yeah, o'n i fel, oh my god, mae hwnna'n anhygoel. Mae'n... Canada, wei! So, peidiwch a cael hwnna'n wrong, sorry. Hwnna fel Lloegr a Cymru yn diwe. Sorry, mae Canada'n llawn pobl hyfryd. Mae rai fi dweud, fi wedi bod i Toronto. So Canada. So rhywun awydd yn rili mynd i Anthem. Dyna dal i fyny. Rwy'n fi chwarae'r beta o Anthem. Hwna ar y Game Pass.
Nice. Oh my god. Ie, rwy'n chwarae'r beta anthem a rwy'n cofio mewn y beta, roedd e'n really glitchy. He is. Right. Well, edrych ar hyn, rwy... hwnna'n y screen anghywir. Right. Chi cario ymlaen, boys. Fi'n mynd i gorfod neidio off nawr, ond byddai'n trio cael Sea of Thieves erbyn nos, a na i weld ti nos fori, Emrys. Ideal. Ar gyfer Toonstruck neu Retro, nawn ni just gael fi gwybod, hwyrach ymlaen yn y dydd. Right, gweld 40 gig Halo hwnna. Master Chief Collection i fi, a DLC, Halo Reach, 13 gig, a Halo Reach Multiplayer is 10 gig. That's it. So rhywun beth y llai fel ydy, mae Xbox Game Pass yn fforsio chdi golygu bob dim. Mae yna rhyw icon weird wrth ben bob un. Ie. Paid o dweud fi, mae'n beth gwirion oedd mae'n ddau fucking version yna fo. So, oh my god, hyn o. I don't know. Mae Game Pass, faint o deal da ydy'r Game Pass ma, mae o'n... Oh, mae'n gret. Rwy wedi dechrau chwarae Forza Horizon 4, rhywun fel mae O ie. O'n i'n chwarae lot o'na, dwi wedi mynd nôl i Forza 7 yn. Mae ffrind fi wedi cael Xbox, Xbox newydd, ie. O ie, sbeth dwi'n gallu brynu Halo Reach, os dwi eisiau. Ie. O, rwy'n meddwl bydd Halo Reach i game da i chwarae. Mae'n rhaid fi cwyro stwff ar un o SSDs fi, ond dda, it's total doable. Mae Sarah wedi dweud, dwi'n llechu a gwau scarf. Nice. O, nice. Lleid o scarf fan. Iawn. Anyway. A hefyd, ti'n cael Tetris Effect ar y Game Pass yn holl o fath. Cael beth? Tetris Effect. Ti'n chwarae Tetris Effect? Tetris Effect. Na, rwy hi. Ie. O, hwnna'n uffernol dda. Dwi di... Nes i wneud fi'n chwarae hwnna'n expert bod hwnna'n un goen so ar stream. O, man. Y game wedi'i relaxing yn y byd i fi. Dwi'n lyfio Tetris. Nice. So fe, pan mae'r stream yn goffo rhan, dwi'n mynd ar Tetris dwi'n mynd i chwarae rhan. Dyma ni. Mae'r fideo cyntaf ni erioed wedi creu ar y channel hyn oedd Halo Reach. When ni chwarae Halo Reach Multiplayer. A mae'n consistently mewn y top 10 videos ni pob mis. Literally. A mae'n y fideo... O'n i'n chwarae lot o Halo Reach da, pod allan. Yeah. Like, look, if you press Lifetime, the most viewed video lifetime is Halo Reach. 462 views. Ac mae'n cael ei dilyn gan Pokemon Coch Cymraeg efo 378. A wedyn, Far Cry 5. Na, Halo Reach i fi. Dwi'n meddwl Halo Reach di'r Halo dwytha da i fi. Ie. Nice. Nes i fythu'r Halo 2 bandwagon. Ond o'n i'n chwarae lot o Halo 1 ar PC, which y ffordd gweitha chwarae fo. O ie, y port yn really gwael. Peth gweithio fe'r bloody port hwnna am Halo cyntaf yw bod y Halo 1 anniversary roedd yn based o'r port hwnna. So Halo 1 anniversary cael y holl bloody problems o'r port. Ond nhw wedi ffixio, nhw wedi ffixio nhw mis diwetha. Nhw'n dal yn gweithio ar hwnna, ynddi? Ie, nhw yn. O, Doctor Who scarf, nice. Nice. A di yn, beth di enw'r Doctor sy'n gwisgo'r scarf? Beth di enw fe? Tom Baker. Nice. Mae Doctor Who knowledge fi yn sketchy ar ei ora. Ie, rwy heb di gwylio Doctor Who. Oesoedd. Mae fi yn gwylio'r... Actually, nawr, rwy'n hwnna fel 2 blynedd yn ôl, rwy'n gwylio... Matt Smith o'r un dwytha ni'n gwachad. Ie, rwy'n Matt Smith yn yr un... A dyn si stopio gwachad am hwnna yna gyda wedyn. Dim yn, cos... Weithiau ti'n mynd off so heb feddwl. Ie. Rwy'n gwylio Matt Smith, ac wedyn... Rwy'n hwnna yn yr un olaf rwy'n gwylio religiously, a wedyn rwy'n gwylio fel hanner o'r... Dyn hen hwnna, beth oedd enw fe? By thick of it. Peter Capaldi? Is it Peter Capaldi? Na, Lewis. Dwi'n meddwl amdan Lewis Capaldi. Lewis Capaldi yw'r singer, ie? Ie, a Peter Capaldi, ie? Ie, Peter Capaldi. Ie. Is Peter Capaldi related to Lewis Capaldi? Yes.
Lewis discovered that Peter is his dad's second cousin, making Lewis and Peter Capaldi second cousins once removed. Iawn, Oh, okay. wow. Dwi'n teimlo mor ddrwg gan. Nice. Yeah, rwy'n like... Well, Rwy'n gwylio... Obviously, rwy'n... Wel, rwy'n heb di geni pryd rwy'n gorffen. Neu, pryd rwy'n un olaf o'r original run. Rwy'n y ffilm hwnna efo'r 8th Doctor. Na, oedd y ffilm yn 96, oedd? It was 96. Y blwyddyn rwy'n cael ei geni. So, yeah. So roedd y doctor cyntaf fi rwy'n gwylio'r etledu oedd Christopher Eccleston. 1963 i 89 oedd y stint gynta. Was 89? 2005 wedyn. Yeah. Bydd y ffilm da. Gymaint o Doctors, honest. Yeah. Mae'n nhw'n neud o fyny... Hynna dwi'n joio pan mae fans mowr Doctor Who yn cael go. A fatha ar stwff, fatha... Mae'n literal science fiction. Yr un pethau ni'n joio pan nhw'n dweud, di'r Doctor methu bod yn ddynas. Pam? It's science fiction. Yeah. Mae'n literally... He regenerates. Yeah. You can literally make it up. Yeah. Wel, rwy'n hoffi... Beth oedd enw hi? Dwi'n gwybod mae'n dod o Huddersfield, that's it. Hi'n dod o Huddersfield. Ond dwi'n gwybod. Ie, rwy'n meddwl hi'n eitha da. Ai. Change up, ie? Ie. Mae dal heb bod yn ginger, ddo. Mae dal heb bod yn ginger. Ie, pob tro mae'n regenerate, he's like, I'm not ginger. Mae science fiction ond yn gallu mynd o so far. Ie. Ond hyd os o'n regeneratio efo rhywbeth efo 6 braich, ie. Dyn nhw'n realistic. O be, di'r ffaith fod yn alien efo fucking time machine yn... Pa'n cael ei ddechrau efo Doctor Who fans, ie. Ie. Rwy'n hoffi Doctor Who. Ie. Iawn, ta, mae'n lli fi gael. Ie. Sorry, Sarah, ti wedi ymuno right ar diwedd o'r stream. Ie. Pan ni'n cael intense Doctor Who chats ni. Ie. Ie. So sorry, ni angen dweud hwyl fawr nawr. Wrth mae'n... Biff di amser? 10:21 PM. 10:21. Amser gweld. Ti'n dweud mae'n hwyr bod Morgan di gadael ni. Ie. Iawn, ta. Beth ti trio dweud? Beth ti gair? Na, does dim gair am iPlayer am y Cymraeg. Beth ti fi'n meddwl? Rwy'n trio meddwl gair Cymraeg am iPlayer. What? iPlayer. Just player i dot. Chwaraewyr i. I fi mae iPlayer fatha, dwi'n person sydd ddim yn cyfeithi Twitter. Cos enw entity cwmni di o. So i fi, mae'n Twitter, ti'n tadaru, ond ti'n mynd ar twitter.com. So i fi mae iPlayer yn iPlayer. Ie. Chwaraewyr i dot. Ie. Efallai mae Doctor Who ar fyna. Sa'n siŵr. Anyway, diolch am pawb sydd wedi bod yn gwylio. Ac bydd ni'n gweld i gyd yn y stream nesaf. Iawn ta. Ideal. Ta.